Kommunimut qinersinissatsinnut ullut quliinnanngortullu kiisami Kommune Kujallermi Qaqortumut piinnakaseqaagut. Unnummut apeqqarissaartitsinissaq innuttaasut apeqqutaannik pingaarnermik aallaaveqartumik ingerlanneqassaaq. Kommunimut qineqqusaartitsineq aallartippoq. TV-kkut isiginnaartut isiginnaarluarnissaannik kissaappakka, qineqqusaartussallu aamma oqallilluarnissaannik minnerunngitsumik maani isiginnaariartut kissariivissimasut tikilluaritsi. Siullermik partiit tamarmik minutsimik ataatsimik periarfissinneqassapput namminneq oqaatigerusuttaminnik oqaatigisaqassallutik. Tassanilu ualimut makitsereernikuuvugut, makitaassiullu tassaavoq Inuit Ataqatigiinni. Moritz oqaaseqarniannguatsiarpoq. Aap, tamassi raatiukkut TV-kkullu tusarnaartut isiginnaartullu maani Qaqortumi nunatsinnilu tamarmi Kujataani Inuit Ataqatigiit Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut sassartitaat 12-uullunga tikilluaqquassi. Kommune Kujalleq avataaniit tikillugu uumarissoq, inuttusiartortoq, innuttamut isumaginnilluartoq, tulluusimaarnartoq utertissagutsigu, tamatta suleqatigiilluta ammasumik qanilaartumillu suleriaaseqalluta siunissarput pilersaarusiussavarput. Sassarpugut allanngortoqartariaqarneranik oqariartuuteqarluta. Innuttaasut piffinni tamani oqartussaaqataanerat illersorumallugu. Sassarpugut inuit pisinnaatitaaffii malillugit sullissineq tamakkuisunngortikkimallugu. Sassarpugut maannamut aqutsineq naamiginnginnatsigu. Kommunitta inerukkiartorunnaarnissaa siuttuuffigiumallugu. Ammasumik suleqatigiinnissamik anersaaqulluta. Moritz, aap. Qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik oqaaseqassapput Atassumminngaanniit Bent Tiaraq. Minutsi takanna. Qujanaq. Qinersisartut qinerseqqaartissallu TV-kkullu isiginnaartut tikilluaritsi. Atassut kommunalbestyrelsimut qineqqusaarpoq inuit tallimat peqatigalugit. Kommune Kujalleq ataasiusoq ineriartortorlu anguniarpaa suliffissanillu pilersuinissaq pingaartitaralugu innuttaasut salliutillugit qineqqusaarpoq. Aningaasaqarneq imminut napatittoq anguniarpaa innuttaasut qitiutillugit namminersortutut imminut napatinnissaq qulakkeerniarlugu ima oqariartuuteqarpoq. Ineriartorneq siunissalik aatsitassarsiorneq akileraarut 1 procentimik apparneqassaaq, kulturikkut illorsuartaarnissaq, atuarfeqarneq, suliffiit nutaat, kiffartuussineq, innuttaasut amerliartornissaannut aallarniisoq. Siunissaq ungasinnerusoq Kommune Kujalleq atorfissaqartippaa, illilli nammineersinnaanerit siunissami akilissaaq, taamaasilluni piviusunngussaaq. Qujanaq. Qujanaq, naammaqqissaarpoq. Taava kingulliullutik Siumukkut Nimmari, minutsi takanna. Asasavut qinersisartut qinerseqqaartussallu siullermik borgmesteritta Jørgen Vive Johansenip inuulluaqqussutaa apuutissavara. Nukkami ila ilisaanissaanut peqataajartorluni Nuummiikkami maani peqataarusukkaluaqaluni najuussinnaannginnami neriuutigaalu isumatusaartumik qinersisartuususi qinersiumaartusi. Siumumi sassarpugut kommunitta asasatta pitsaasumik aningaasatigut ineriartornera siuttuuffigisimasarput ingerlateqqinniarlugu aatsaat taamak piareersimatigaluta. Kommune Kujalleq inuussutissarsiornikkut periarfissagissaarluni ineriartortoq inuussutissarsiortut eqeersimaartut peqatigalugit ingerlateqqissallugu. Siumumi pingaartilluinnarparput kommuneqarfipput najugaqarfigissallugu nuannersoq ineriartortoq, nunaqarfimmiikkutta illoqarfimmiikkutta suliffigissallugu orniginartoq ilaqutariinnoq toqqississimanartoq, inuusuttortaminut piginnaanngorsaalluartoq utoqqaliffigissallugulu kajungernartoq tatiginartumik ingerlatsinitsigut qinigaaqatigut peqatigalugit pilersissallugu. Qinersilluarisi. Aap, ingerlaqqeriarutta innuttaasut aqqusinermi naapitagut sunik apeqquteqarusunnersoq paasiniaaviginikuuagut. Tassani siulliulluni apeqquteqartoqarpoq Jakob Motzfeldt, tusarnaariartigu. Ilaasortanngortussat apererusuppakka, illoqarfitsinni maani imaluunniit Kommune Kujallermi innuttaasut illuanni pilersitserusunnersut, taava taanna qaqugu pilersinneqassanersoq. Isumaqarama ullumikkut pisariaqalivinnikoq aamma mittarfittaartussaavugut, taava tikikkuminartissisussaavagut maani Kujataani, taamaammat innuttaasut illuat pisariaqartittorujussuuarput sutigut tamatigut, aamma uagut ilaqutariit saaffissaqarsinnaasariaqarpugut tamatta orniguffigisinnaasatsinnik. Taava qineqqusaartut apererusuppakka taanna innuttaasut illuat qaqugu takusinnaanngussanneripput. Aap, apeqqummut qujavugut. Hej. Goddag. Nuummiippoq. Aallakaatitsivugut, ingerlariarit. Ja. Aap, apeqqutigineqarpoq innuttaasut illuanni kikkut suliniuteqarniarpat qaqugulu. Siumukkunni aallarteriarutta. Aap, tassa Siumumi soorunami pingaartilluinnarparput innuttaasut tamarmik sukkulluunniit aamma periarfissagissaarlutik illumikkut ornittagaqarsinnaanissaat. Taamaammat maannakkut suliniuteqarpugut, tassa illuakkiisimaseq maannakkut Nukissiorfimmi oqaloqateqarnitsigut piareersarlugu ingerlapparput. Isumaqatigiissuteqarnikuuvugut kommuni takanna tigissagaa aammalu taassuma kulturhusitut innuttaasut illuattut atilernissaat tassa maannakkut siunniullugu suliarivarput. Qaqugu naatsorsuutigisinnaavarput? Tassa soorunami apeqqutaavoq aningaassassarsiornissaq. Tassani siunniussatta pingaarnerpaartarivaat kommunalbestyrelse tamarmiulluni ukiarmi isumaqatigiilluni aalajangerpoq aningaassassarsiuisisartumik kommunimi atorfinitsitsinissaq. Taannalu aallaavigalugu tassa neriuppugut aningaassassarsiuussarput taanna atorfinitsittarput atorlugu piaartumik nunanut allaninngaanniit aamma aningaasaliisinnaasunik ujartuilluta taassuminnga illorsuarmut pisaarnissarput iluatsissinnaasallugu. Qujanaq. Atassummi. Ja, soorunalimi uagut aamma Atassuminngaanniit pingaartitarilluinnaqqissaarparput innuttaasut illuanni pilersitsinissaq. Taanna suliaq aallartissooq kommunalbestyrelsimi iseritta. Imatut taallugu innuttaasut kulturikkut illorsuartaarnissaannut pilersaarisiaq aallartinneqassasoq. Qanganngormammi qangali oqariartuutigineqartaaginnavilluni qineqqusaarissutigineqartaaginnavilluni pineqarmat. Taamaakkami sukkasuumik suliaq ingerlanneqarnissaa siuniffigivarput. Manna aamma Qaqortoq illoqarfittut ataatsimoorfimmik amigaateqarpoq ilinniartoqarfigillunilu. Taava aningaasanik illikartitsisarnikkut taanna pinissaa uagut qulakkeerimallugu Atassuminngaanniit qisuariarpugut. Oqarputit sukkasuumik suliaq suliarineqassasoq, taava qaqugu naatsorsuutigisinnaavarput? Oqarsinnaanngilanga qaqugu naatsorsuutigissanerlugu, suliaq ingerlappat taava suliaq ingerlassooq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Lasse. Qaqortormiunut una isuma Jakob apeqqutaa nutaajunngilaq. Qaqortoq Kommunigallarmat aamma kulturhuseqarpugut. Taamaattumik aamma ingerlaqqittariaqaratta kommunerujussuanngornikuullutalu. Taamaattumik Qaqortuinnaanngitsoq aamma Nanortalik, Narsaq, sapinngikkitsamik aamma soorlu nunaqarfinni Alluitsup Paakkutut ittunik pingaartillugit siuaasatsinnik aamma pissarsiarisimasatta ingerlateqqinnissaat aammalu ullutsinni ilikkarsimasugut soorlu Akilinermiut nunanut allamiullu suleqatigilluinnarlugit ineriartortitsineq ingerlasinnaavoq, sapinngilarput tamanna. Uani oqaravit illoqarfiit pingasut taallugit nunaqarfiillu. Suminngaanniit aningaasalerneqassappat? Aningaasanik maannakkut piareersimaatitagut annertupput, aamma ingerlatsineq maannakkut siuariartornertinni kommuni pilersaarutia naapertorlugit annertuumik sanaartugassat takkutilerput, mittarfittaalerpugut aammalu assigisaanik sanaartugassat annertuut nalaakkaluttualerpagut. Taamaattumik aningaasanik ileqqaarsinnaaneq tulleriiaarinermut tulleriiaarinerlu ingerlakkutsigit pilersissaqqaarpagut. Qujanaq. Siumut naatsumik. Ja, tassa oqaatigilaassavara tassa ilumoorpoq oqallisigineqarnikooqaaq kulturhus maani aamma Kommune Kujallermi. Aamma oqaatigissavara tassa timersortarfik nutarterlugu, nalittarfittalerlugu pilersaarusiortitsinikuuvugut annertuumik, aamma aningaasaliisussanik isumaqatiginiarneq pitsaasukuluumik ingerlannikuugaluarparput. Kisianni tassa ajoraluartumik nunarsuarmi aningaasaqarnikkut inissimaneq aallaavigalugu taamani ajulisoortoq taanna uggornartukuluuvoq. Kisianni maannamut aningaasatigut inissimanerput ima pitsanngortigivoq, allaat pilersaarusiortitsisinnaanerput kommunimi periarfissanngornikuulluni. Taannalu aallaavigalugu neriuutigivarput uani piffissami aggersumi qinigaasut nutaat sulisut taanna ingerlakkumaaraat aningaasassatigut periarfissat pitsaanerummata. Aap, Siumut qujanaq. Apeqqummut tullermut ingerlaqqeriarutta. Tulliulluni apeqquteqartoq tassaavoq Heidi Møller, tusariaannanngorparput aajuna. Soorlu sulisoqarnermi. Sulisunut aamma misigisarpunga unammillerneqarlunga, Kommune Kujalleq tunniusseqartarami aningaasanik inunnut najugaqarnermullu. X antal kroner tikikkaangamikkit suliumajunnaartarlutik, annaasaqarusunnginnami soorlu illortik immaqaluunniit najugartik, immaqaluunniit aningaasatigut. Qineqqusaartut qanoq taanna pinngitsoortissinnaavisi? Ilissi qanoq isumaqarpisi? Apeqqummut qujavugut. Uani tassa inunnik isumaginninnermi aningaasanik ikiorserneqartartut pineqarput, kiammita kinamigut siulliit nappaasoq. Aap. Suliffimmi taamannak suliumajunnariasaartartut aalajangersimasumik isertitaqaraangamik qanoq qaangerniarneqarsinnaava Kimmi Atassumminngaanniit? Tassa taanna apeqqut aamma nutaanngilaq, qujanaqaaq apeqqutigineqarmat. Ullutsinnimi aamma qangarsuani nalunngilarput taanna pissuseq ingerlanneqartoq, qaangeruminaateq. Inuit, inuttut ilaat unittoorsimasutut, sulisinnaanertik nammineq ilikkaraangamikku taanna atorneqartarpoq, kisianni taanna politikkikkut maani qineqqusaarnitsinni uagut parti Atassumminngaanniit suliassaq taanna misissorniarparput, nalunnginnatsigu taamatut inuuneqarneq aamma peqqinnartuunngimmat. Arlaatigut pitsanngorsaatissamik iliuuseqarniarpisi? Tassa taamatut aningaasanik tigusiinnartartut oqaatigineqartartut suliffissaqartitsiniarnikkut, kaammattorneqarnikkut, sulisunngorsaanermikkut aamma ingerlanneqarsinnaapput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Mouritzip. Tassa pisariaqarpoq aaqqissuussineq nutaaq pilersissallutigu. Pisariaqarpoq sumiiffikkaanni socialimik tunngappata, teknikkimik tunngappata, maannakkut killiffik nalilersoqqissaasallugu. Uanga sulisinnaanngilanga qinikkatut atorfilittat peqatigalugit aaqqitassat aaqqissuunissaannut suna siunnerfigissanerlugu naligukku. Taamaattumik kommunerujussuanngornermi maannakkut killiffik eqqarsaatigalugu isumaginninnermut aamma tunngasut annertoorujussuarmik aaqqissuussiffigisariaqarpagut. Pisariaqarporlu taanna aningaasatigut nalinga qaffallugu inerisaanissarput aaqqinnissaanut aqqutissarsiissalluta. Unami isumaginninnermi ikiorserneqartartut suliffimminngaanniit uniinnartarnerat qanoq aaqqiiviginiarpisiuk? Aaqqissuunneqarsinnaavoq pisariaqartitsineq naapertorlugu qanoq annertuginera qaangerniarnissaanut periutsit allanngortinneratigut. Toqqammaviit paasisariaqarparput maannakkut ilaanni misinnartarpoq skuffit iluanni ilisimaannarneqarlutik kisiannili piviusut inatsillu ilisimaneqarpiarnatik atuutinneqartut. Taamaattumik erseqqittariaqarpoq innuttaasunut pisinnaatitaaffiit atuutinneqarnissaat. Qujanaq. Siumumminngaanniit. Siumut. Tassa siullermik erseqqissaatigissavara soorunami kommuni inatsit aqqutigalugit unammillersinnaanngilaq namminersortunut. Aamma unammilleqqusaanngilaq. Kisianni uani isumaginninneq eqqarsaatigalugu eqqaamassavarput tassa inatsisiliortut, inatsisartut taakkunannga inatsinik suliaqartissaapput. Taamaammat aamma uanga kommuniminngaanniit kaammattornikooqaarpoq uani piffissami kingullermi aamma sukaterinissaq. Taamatut isaasalerlugu atorluaasinik immaqa ulluinnarni ikiorsiissutinik aamma suliffeqarnaveersaarnerni allanillu eqqarsaatigalugit. Taamaammat aamma sukaterinerit ingerlanneqarnikuupput piffissami kingullermi. Tassa oqaatigissavara una karantænemik tassa aningaasanik tigusiniartartunik allaat piffissaq aalajangersimasoq tunniussiunnaarnerit periarfissanngornikuupput. Taakkulu aamma atorluarneqarnerusariaqarput kommuniminngaanniit. Kisianni tassa sukaterinerit ingerlanneqartut neriuppunga aamma Inatsisartuni nalunngilara eqeersimaarfigineqarlutik maannakkut ineriartortinniarneqartut pitsaanerusumik. Tassami inuit tamatta kissaatigeqaagut peqqissut inuusuttut piginnaanillit aamma suliuarnissaat namminerlu pilersorlutik. Qujanaq. Pintiaraa Tassumminngaanniit. Soorunalimi suliffinnut taanna pilersitsisariaqarneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma Tassumminngaanniit taanna angerusoqaarput. Imaappoq sulisartoq socialimik unammillissanngilaq taamatut unammillinnginnissamut qulakkeertariaqarpaa. Taamaakkami suliffissamik pilersuinissaq kommuniminngaanniit noqqaasitigissavarput. Qujanaq. Mariamma nappaavutit naatsumik. Ja, tassa pisariaqartippagut inuit pisinnaasut sulisinnaasut namminersornerulissagutta tassa inuttut aamma nukitsinerusariaqarpugut taamatut angusaqassagutta tamatta pisariaqarpugut sulisariaqarpugut aamma. Apeqqut aqqusinermi naapitatsinninngaanniit apeqqutigineqartoq kingulleq tikipparput, taannalu ateqarpoq Hans Jakob Kleist, aajuna apeqqutaa. Tassami socialimik sulisut uninngaannarnissaat qullersut tamakkua taarseqarpallaarniarpillugit eqqarsaatigalugu. Taava qanoq perivigit? Qanoq suliniuteqarusunnersut tamakkununnga. Soorlu tikkuarterinissaq pillugu. Sooruna taanna apeqqutigivigit? Soorlu qanoq illit misigisaqarnikuuit? Tassa utoqqalinersiuteqarluni taamatut saaffigigaluarluni qanoq Qaqortormiutoornagu paarmaarussarneri. Taamatut. Apeqqummut qujavugut. Uani apeqqutigineqarpoq kommunimi isumaginninnermi, inunnik isumaginninnermi pisortat qullersallu. Siumuminngaanniit Benjamin, nappaavutit. Yes, qujanaq. Tassa Siumuminngaanniit pingaartilluinnarparput tassa sulisut pikkorissut paariinnarnissaat. Taannalu qaffassaanikkut sulisut suli pikkorissaasut qaffassarnissaat anguniarlugu suliniuteqarniarpugut. Makkulu ukulu qulliunerusunik atorfillit. Soorunami peqqutissaqarpat paarisariaqarparput, aamma atorluartariaqarparput. Maannakkut isumaginninnermi aaqqissueqqinnikuuvugut ukioq manna 2017 aallarnerfigalugu aallartitsimi kommunalbestyrelsip tamakkiusup akuerisaanik. Taannalu Siumup aallariarnissamik tikkuusinikuuvoq aamma suliat ingerlasut maannakkut pitsaanngoriartortumik ingerlapput. Taannalu isumalluarfigisorujussuarput Siumuminngaanniit. Uani ukiut tallimat iluanni inunnik isumaginninnermi pisortaq sisamassaannik inuttassarsiornialerparsi. Tamanna qanoq pitsaanerusumik kinguneqarsinnaava? Tassa inuit ataasiakkaat soorunami ataannarnissaat imaluunniit maannakkut peernissaat uagut ilaatigut attuumassuteqarfigineq ajorparput. Kisianni uggornarpoq taama inissittarneq, sulianimmi ingerlareersunik unitsitsisarmat. Sulisut, pitsaasut, kalaallit atorfinitsittariaqarparput, taakkulu nunarput sullisissavaat aamma tassaniippoq anginerpaaq. Taakkulu nukittorsartariaqarparput. Qujanaq. Atassumminngaanniit Gerhard Petersen. Ja, qujanaq, qujanarlu apeqqummut. Una qulaarutissaanngilaq tamatta utoqqaliartorpugut, aamma utoqqaat amerliartorput. Taanna imminut ajunngilluinnarpoq. Taannalu aamma aningaasarparujussuarnik naleqarpoq. Unali Atassumminngaanniit ilaatigut suliniutiginiarparput. Malittarisassat inatsit eqaallisarneqarnissaat. Tassa maannakkut misissoraanni eqartupilorujussuuvoq, taamaalilluni atuisut utoqqaat nammineerlutik ilaatigut saaffiginnittarput una qanoruna isimalik, uku qanoruna isimallit. Tassani pineqarput pensionit, pensionstillæggit, taavalu tillæg assigiinngitsut sumut atorneqarsinnaaneri. Taassuma tungaatigut uagut suleqataarusuppugut. Socialimut tunngatillugu. Aap, uagut Atassumminngaanniit maanga katersuisimaneq annertooq. Taanna siulliullugu siammarniarparput Nanortalimmut Narsamullu maaniitiinnarnagit. Gerhard Petersen, uani inunnik isumaginnarnermi pisortap atatiinnarnissaa imaluunniit atorfillit suliinnarnissaa qanoq anguniarpisiuk? Tassa soorunami atorfik kajuminnartuusariaqarpoq. Siullermik maani pissarsinnaanngikkaanni imaluunniit avinngarusimanerusunik taaneqarsinnaasunik pissarsinnaanngikkaanni. Taava periarfissaqarpoq isumaqatigiissut iluanni taakku sinaatigut isumaqatigiissiorsinnaaneq. Una apeqqusernianngilarput peqatigiiffiit imaluunniit kattuffiit isumaqatigiissutaat pisortallu. Taanna ajunngilluinnarpoq. Kisiat taakku saniatigut isumaqatigiissuteqarsinnaavoq ajunngitsorsiassanik soorlu frirejsit imaluunniit stigtillæggit assigiinngitsullu. Taakku suli ingerlanneqarsinnaapput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Lasse. Hans Jakob apeqqutaa, soorunami siammasissorujussuuvoq aamma utoqqaat illui eqqarsaatigigaanniluunniit aamma kiffartuunneqarnerit annertuumik pitsanngoriaateqartariaqarput. Utoqqartagut ataqqisagut kiffartuunneqarneri tassa uaniinnaanngilaq, ullormiit ullormut pilersaarusiornernik akuuffigalugit. Kisianni ukiut naavillugu pilersaarusiornerit kommunitsinni sanngiiffigineqarput ilaatigut atorfinitsitsisarnermut tunngasut. Taakkulu aqunneqarneri annertuumik sanngiiffigineqarnerinut Hans Jakobikkut ittunik kiffartuunneqarnerinut tunngasunut nukilanaarfigineqartorujussuuvoq. Kiffartuunneqarnerit annertusissappat aqunneqarnerit pitsanngortariaqarput. Tamatigut ilinniarluarsimasullu pigigatsigit kalaaleqatigut paasinnissinnaasut utoqqartatsinnik kalaallit oqaluttunik. Taakkua atorluartariaqarpugut annertunermik. Qujanaq. Kirsten P. Isaksen, Siumuminngaanniit aamma nappaavutit. Ja, qujanaq. Tassa pingaaruteqartorujorujussuuvoq qulakkiissallugu inuit tamaavitta ininni isumaginnittoqarfiit iluanni Inatsisartut peqqussutaatigut illersorneqarpugut. Kommunit suliassarivaat Inatsisartut peqqussutaat malillugu innuttaasunik kiffartuussinissanik. Ukioq manna januaarip aallaqqaataani kommunalbestyrelsimi aalajangerneqarpoq ininni isumaginnittoqarfik isigalugu aaqqissuussaanut nutaaq atuutilissasoq. Taannalu tunngavigalugu piffinni tamani ininni isumaginnittoqarfimmi sulisorisat siammarterneqarput, taamaalilluni Nanortalimmi sulisut amerlineqarput, Narsami amerlineqarput, taamatuttaaq aamma Qaqortumi immikkoortortaliortoqarluni. Taanna pimoorullugu suli suliassaqarpugut aamma annertusaasalluta. Taamaattumik Kommune Kujallermi uagut Campus Kujalleq suleqatigalugu atorfilittatsinnik piginnaanngorsaaqqiinerit, atorfilittatsinnik pikkorissaanerit, siammarterinerit, aammalu qaammarsaanut annertunerusut ingerlateqqissallugu siunnerfiginikuuarput. Ilaatigut oqaatigineqarsinnaasut tassaavoq angusagut ilaatigut 70 procentimik sulisunut amerliliivugut, aammalu aningaasanik atuinissaannut aamma annertusaanikuulluta. IA-minngaanniit Moritz. Tassa pisariaqarpoq eqqartugaat sumiiffinni nalilersueqqissaarnissarput. Maannakkut tummeqqat ilaat allorlugit ingerlaneq utikattumik ingerlammat. Taamaattumik atorfillit nikerarnerat eqqaaneqarmat pisariaqarpoq atorfilinnut tunngasut naliliivigeqqissaasallugit amigaataalu iluarsiiffigalugit alloriaqqissinnaanissaannut. Taamaattumik sunuluunniit tunngappat kommunimi pisariaqarpoq naammagittaalliortarfimmik eqiteriffigeqarnissaat. Pisariaqanngilaq atorfilittanut ajornartorsiut tunniuteqattaaginnavillugu. Pisariaqarpoq tamatta ilisimarisariaqaripput suna ajornartorsiutaat qitiat aaqqinniassagutsigit. Taamaattumik tamarmik uummammiaqartut apuusserusuffissaanik apuussiffissamik pilersitsisariaqarpugut. Henrik, naatsumik. Politikerit atorfillillu imminnut ataqatigiinnerit assorsuaq akornutaavoq. Oqartoqarpoq 14-inik ilaarpoq Nanortalik. Ataatsimilluunniit suli ilasisoqanngilaq Nanortalimmi. Immaqa atorfinneq qoortoqarpoq. Taamaattumik politikerit iluamik sulissagunik aamma piffissaq eqqortorlugu sulillugu ilisimallugulu sulisariaqarput. Qujan. Ja. Kiistamut utertilaariarlugu. Siumut. Siumuminngaanniit uagut naammagittaalliortarfimmik allamik pilersitsinissaq isumaqatiginngilarput. Siunnerfigissavarput sulisut pikkorissarneqarnissaat, qaammarsaaseqarnissaq inuit illersugaanertut malillugu kiffartuunneqassasoq. Uagut aningaasaliissutiginiarneqartut maalaartarfimmik pilersitsinermi illuatungaanit naammagittaalliortut ikilisassavarput oqarnata uunga naammagittaalliuinnarsinnaanngorpusi. Taanna akuerineqassanngilaq, ullumikkut ankenævneqareerpoq, taanna periarfissaareerpoq, attuumassuteqanngitsunik kommunimut tunngasumik suliaqareerluta. Taamaammat uagut tassannga aningaasalinata pikkorissaanerit qaammarsaanerillu ingerlatissavarput. Qujanaq. Atassumminngaanniit Pintia. Soorunalimi meeqqat utoqqaat sipaarniarfigineqannginnissaat tassani oqariartuutigisariaqarparput. Tassanilu udvalgsformandit tassani suliffimmi atorfimmi aamma tigusinissaat uagut sukataarissutiginngilluinnarput. Uani taakkua ajornartorsiut eqqartorneqaqattaaginnavissoq qineqqusaarnerit tamaviisa uagut oqilisarniarpagut. Soorlu ukununnga eqqarsaatigalugu naammagittaalliornermut tunngatillugu tamakku uagut akuersaarsinnaanngilarput naammagittaalliortarfimmik pilersitsissagutta. Uagut taanna akuersaanngilarput pissutigalugu. Ajortortai tusarusunnginnassigit. Ajortortai tusarusupparput soorunalimi. Kisianni ila eqqarsartariaqarpugut sulisut aamma amerlanerini taakku tigusariaqaratsigu. Oqilisaaneq tassaniikkami. Qujanaq. Uani naammagittaalliorfimmik pilersitserusunngillat, sooq taava pisariaqarpa? Sumiiffinni soorlu teknikkimik tunngasuni kommunimi, socialimi, allanilu ingerlalluattut isikkoqartoq, assersuutigilara Nappartaq, Kisimi Sanaaq, imaat, Qisi ataaseq peqanngitsoq isiginngitsuusaarniarneqartarpoq. Taanna malugineqaqaaq maannakkut kommunimi kattussuuteriarnitsinni ukiut sisamat ingerlaneranni takusinnaavarput putut isumagineqanngitsut. Taamaattumik tamakku ersarippallaaqaat, sassartariaqarpugut qunusivilluta tamakkulu iluarsillugit. Innuttaasunut aningaasaataat pillugit sulisugut. Gerhard Petersen. Atassumminngaanniit Gerhard Petersen. Ja, qujanaq. Politikerit taavalu aamma qinersisartut atuisut akornanni qunneq annertuallaalersimavoq. Taamaattumik uagut siunnersuutigaarput udvalgini siulittaasunngortut sapaatip akunnerani aalajangersimasumik tiimeqarlutik kommunit allaffiini issiasalernissaat taamaalillutik innuttaasunut saaffigineqarsinnaanngorlugit. Taakku taassuma saniatigut aningaasarsiaqarmata angalasarnissaat akulikinnerusumik nunaqarfinnut illoqarfinnullu taakkununnga pineqartunut. Taamaalillutik taanna akunneq millisarneqarsinnaassammat. Qujanaq. Qujanaq. Tassalu apeqquteqartumut akissut kingulliugallartoq isiginnaartut peqataasut. Aasannut tunuaniittoq maannga tungaanukalaassuutit, naanngu mikrofonissara. Ila naappallaarpoq immaqa. Aajuna ataqatigiissara summa mikrofonissara aggiuppaa puigorsimasara, qujanaq. Atit apeqqullu. Ja. Louise Kolbimik ateqarpunga. Una Siumumuuneruvoq immaqa taakku siuttuusarmata maani Kujataani. Ilissi isertitaqaqqikkissi, borgmesterinngortitaqaqqissagussi, whistleblowerimik pilersitsissagaluarpisi sulisussinnut, kommunip sulisuinut. Tassa imatut paasillugu ataasiinnaanngitsoq uannut oqarnikuummat, atornerluisoqartillugu, kammalaatersorteqartillugu, kommunimi sulisut oqarnissaminnik qunusartut. Kaarpissaaqaaq. Akiniarneqartaramillugooq. Taava whistleblower isumaqarpoq. Siorasaarneqartaramik qunusaarneqartaramillugooq. Taava whistleblower isumaqarpoq isertortumik kinaassutsinik isertorlugu tunniussisinnaatitaalluni sulisutut malersugaasanani. Nuummi taanna atorneqarpoq Sermersuumi, sooruna tamanna atinngikkipput? Apeqqummut qujanaq. Siumut siulliulluni aperineqarami Benjamin Kielsen Siumuminngaanniit. Assorujussuaq Louise apeqqutaa soqutiginarpoq. Aamma soorunami uku teknikkeqarfimmiippata, socialimiippata, ima arlaanniikkaluarpataluunniit taanna atorneqarsinnaasutut soqutiginarpoq. Soorunami taanna allapparput, taanna soqutigalugu. Aamma malersoqqinnissaa neriorsuutigisinnaavara tassani Louisamut iseqqikkumut uanga aamma taanna malersortariaqartutut misigisimavunga. Tassami imaattariaqanngilaq sulisoq imaluunniit arlaat annilaangassuteqarluni suliffimminni sulissasoq. Taamaattariaqanngilaq. Demokratiskimik inuuvugut aamma taanna tunngavigalugu taama kinaluunniit oqarsinnaanera ataqqisariaqarparput. Taamaammat malersoqqikkusunnaqaaq, uani imatut nutaapajaavoq, kisianni allatut isikkulik tusareernikuuara, kisianni taanna assoqutigaara. Qujanaq. Qujan. Tassa pilersikkusunnartorujussuuvoq. Pilersittariaqarpoq aamma. Aningaasat aamma aningaasatut periarfissaqarpoq soorunami maannakkut aningaasatut pitsanngoriarteratta Kommune Kujallermi. Taanna periarfissaasoq aamma. Qujanaq. Aamma soorunami misissoqqaarneqartussaavoq aningaasatut qanoq inissisimaqaarnissaa taakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Qujanaq. Siumuunerusumut apeqqutigineqaraluartoq partiinut allanut ingerlateqqippara. Atassumik Bentiaraq. Tassa soorunalimi uagut qineqqusaarnitsinni aamma Kujataani tamanna eqqartoqattaarparput illoqarfinni angalanitsinni. Uku atorfillit misissorneqarnissaannut uagut oqariartuuteqaqattaarpugut, aamma tusagassiuutitigut nalunaarissutigivarput. Uani pineqarmat atorfillit misissorneqarnissaat, avatangiiserisaat taavalu aamma sulisutut, imaluunniit sulisitsisutut kiffartuunneqarneq qanoq eqqartorneqartartiginersoq, taamaammat Atassumminngaanniit uagut qisuariarpugut atorfillit misissorneqarnissaat taanna pingaartitaralugu. Taannalu uanga Sulisummi, uani apeqqutigineqartoq sulisummi eqqunngitsumik naammattuugaqarunik kinaassutsiminnik isertuussillutik nalunaarsinnaalissappat? Tassa soorunami pisariaqarpoq. Sulisutut aamma taanna kinaassutsikkut uppernarsaammik isertuussaqarlutik taamatut qisuariarnissaat. Taamaakkami tapersersornartorujussuuvoq Louisep apeqquseqaataa aamma taanna kommunimi pilersinneqarnissaa uagut tapersingaarlugu maani imaattorpoq. Qujanaq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Henrik Frommestad. Tassa uanga isumaqarpunga pisariaqanngikkaluarporluunniit tamakkoqassasoq. Qanoq aamma inuit akornatsinni taamatut immitsinnut pissusilersorfigissaagut. APV-eqarpoq, arbejdspladsvurderingi. Arbejdsmiljø tassani inatsisit aamma sakkortuut atorlugit pisinnaatitaapput, aaqqiissutissaq aaqqinniarneqanngippat taava inatsisitigut malersuisoqalissaaq. Tassani malersuisoqarsinnaareerpoq. Isumaqarpunga Kommune Kujallermi ataqqeqatigiinneq nukittunerusariaqartoq suleqatigiinnikkusussuseq aamma coachingimi sammineqartarpoq stressi Kalaallit Nunaanni nappaataasoq. Tamakkua aamma oqaatigineqartutut apeqquteqartuminngaanniit oqaatigineqartutut pinngitsoornata stressi annertooq nappaatigilersinnaassavaa, tamakkua kroniskinngortarput. Uani Louisep apeqqutigisaa tassaavoq. Ilaatigut oqaatigaa sulisut annilaangasartut malersorneqartutulluunniit misigilertartut taamani oqaraangamik. Sooq taava pisariaqanngila whistleblowerimik pilersitsinissaq? Sulisut annilaangallutillu ersiortitaasussaanngillat, suliffiit taamatut ingerlasussaanngillat, 2017-imiippugut, qanoq aamma inoqassava taamaattunik, taamaattoqassappat taava atorfillit qullersaat taanna pisussaavoq ammut sulisut taakkua taamaaliortut erseqqissaavigissallugit. Kisianni aamma isumaqarpunga politikkikkut qiniga qullerpaaq tassaasariaqartoq inuit pisinnaatitaaffianni illersuisoq. Qujanaq. Kirsten B. Isaksen, Siumuminngaanniit naatsumik. Ja, tassa kialluunniit qularutigissanngilaa suliffitsinni sumiliiniit issiagaluarutta kommunimiikkutta allamiliiniit illersorneqartussaavugut. Toqqissisimallutta qunukululluta sulissanngilagut. Taamaammat nuannerpoq aamma uagut tusaasinnaallugu tamaavik anguniaripput periarfissaalertariaqarpoq taanna atiisimappat. Akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq, aamma neriuppunga ullumikkuminngaanniit taamatut pisoqartarsimassappat, tamakku tamarmik unitsinneqartariaqassasut. Taamaammat uanga iluarisimaarivara taamatut Tamatta partiit isumaqatigiissutigigatsigit. Qujanaq, Bentiaraq naatsumik. Oqariartuutigineqarpoq APV, kisianni uagut ullutsinni naammaginanngitsutut isigilersimavarput, ullumikkut 2017-imiippugut, taava ila eqqarsartariaqarpugut nutaamik pilersitsisariaqarluta. Imaappoq innuttaasut kiffartuunneqarnerat aamma ajorpallaarneq takusinnaavarput aamma Kommune Kujallermi. Sulisut uani pineqarallarput. Tassami, ja, sulisut pineqarput, taava sulisut kiffartuussisussaammata innuttaasunut, taava innuttaasut qisuariarput kiffartuussineq ajortoq. Taava pisariaqarluinnaqqissaarpoq kommunip iluani pitsaasumik avatangiiseqartumik alloriaqqinnissaq. Sulisut akornanni. Qujan. Qujanaq. APV-nnguaq naammaginarunnaarsimavoq, Henrik Brummerstad, IA. APV naammaginarunnaarsimappat taava inatsisit tunngavigisagut sulisut uagut illersorneqarnissarput, suliffeqarfiup illersorneqarnissaanut tunngasut soqutaajunnaarsimassapput, inatsisaapput taakku. Taamaattumik kisianni sulisoq saqqummernissinni saperpagu, annilaangatitaalluni, ersiortitaalluni, soraarsitaariaannaagami, illumut akiliisinnaagunnaruni, anisitaaguni, meeqqanni aamma annaassavai sorparujussuit. Taamaattumik taanna pisariaqavissimappat, soorunami aamma uagut eqqartueqataassaagut. Nå, pisariaqarpummi oqarpoq. Taava qinigaaffik ullua siulleq pilersinniartigu, isumaqataaniarta tamatta. Benjamin Kielsen, Siumuminngaanniit, isumaqataavisi naatsumik? Tassa isumaqataasareerpugut. Aap, kisianni aamma qujanaq. Oqartariaqarpugut. Gerhard Petersen, aamma illit isumaqataavisi? Ja, APV naammakkunnaarsimappat taava tassa allatut ajornaqaaq. Aap. Whistleblower aallartitariaqarpoq. Qujanaq, apeqqutit tullianut aajuna nappaavoq. Tullinnguuppakkit. Uanga ippassaq Danmarkiminngaanniit tikippunga, peqqissarnikuullunga, septembarip qeqqani Danmarkiliarpunga. Taava nuliara ilagisariaqarpara. Nuliara suliffimmini aningaasarsiaaruppoq. Peqqissartup illuani Ineeraq Mikisuaraq inigileqqaangarput 15.000-eqarpoq qaammammut. Taava eqqarsaatigisinnaavarsi suliffeqanngitsoq nuliara, uanga aningaasarsiamininngorukka kisiisa, imaattorlugit. Kommunimut qinnuteqartaqattaaraluarpugut, itigartaqattaarpugut, maalaartarfimmut saaffiginninniaritsi. Uanga inuunera killeqarami ila. Immaqa maalaartarfik akissooq uanga toqoreeruma. Taanna aaqqiivigisariaqarput. Taamaattumik peqqissartut illuanni peqqissartuulluta nammineq aningaasaateqarfimmik pilersitsilerpugut. Taanna aningaasaateqarfik, taassuma aningaasaateqarfiup ikiussuai peqqissartut kommunimi ikiorneqanngitsut. Naalakkersuisuni ikiorneqanngitsut. Tassannga pilersitsilerpugut, kisianni neriuppunga tassunga ikiuussinnaassasusi. Apeqqummut qujanaq. Peqqissariartorlutik aallartut. Taavalu aamma ilaqutaasut aamma suliunnaartarput. Kiap ikiorusuppai, Kirsten P. Isaksen, Siumut. Aqqalu apeqqutini qujanarujussuaq. Assorujussuaq misigeqatiginartarput inuit taamatut nalaasaqartut. Erseqqissaatigisariaqarparali pinngitsuuinnata kommunalbestyrelsimi uagut Inatsisartut Naalakkersuisullu suleqatiserisaratsigu aamma tamakkununnga tunngasumik. Pisortat ikiorsiissutaannut tunngatillugu pituttoqqasarpugut Inatsisartut peqqussutaatigut. Taamaammat Naalakkersuisunut Inatsisartunut oqariartuutigisariaqagarput unaavoq, nunatsinni taamatut nalaasaqarsimasut pitsaanerujussuarmik atugaqartariaqarput. Inatsisitigut illersugaasariaqarpugut, taamatut nunarput qimallugu aallaraangatta, aammalu illoqarfigisarput nunagisatsinni aningaasartuutigut suli aamma piujuarmata. Saniatigullu aamma qimakkaangatsigit nunamut allamukarlutik katsorsariartinneqaraangat aamma aningaasartuutaasarluni. Taamaammat inatsisitigut taanna periarfissaalertariaqarpoq illersorneqarfeqarluta. Qanoq? Akuerineqarsinnaanngilarput. Naalakkersuisut suleqatigissavarput, Inatsisartut suleqatigissavarput, pisortat ikiorsiissutaannik pituttoqqavugut, taamaalilluta periarfissarititaasut ajornartorujussuusarluni kommunini. Taamaammat suliassaq pingaarnerpaaq nangillugu, taanna suliarereersimasarpoq nangillugu allanngortittariaqarparput. Akuerinngilarput innuttap taamatut atiaqartinneqartarneri. Ja, qujanaq. Atassumminngaanniit Gerhard Petersen. Ja, qujanaq, Aqqalu apeqqummik pingaarutilerujussuarmut. Takuuk, ukua maannakkut issiasut kommunalbestyrelsimi 14-iupput, ippassaaninnguaq tikillugu. Qanorlu neriorsuisimagaluarneri. Aamma Inatsisartuni naalakkersuisooqatigiipput. Naalakkersuisoqarfimmi. Tassanilu amerlanerussuteqarluarlutik. Imaaliallaannaq soorunami aaqqiisinnaagaluarput. Taama inatsisit allanngortissinnaanngillugit. Kisianni uagut kommunimi iserutta taamak aporfissaasinnaasut, tassami ilaatigut taamanna naammattuugaqarsimasut ikiorneqarsinnaapput inatsit taassuma saniatigut. Tassa ima kommunip aningaasaqassusia ilaatigut tunngavigalugu. Soormi ikiorneqareersimanngillat? Tassa uagut immaqa kommunimiiginnatta. Kisiannili isumaqarpunga periarfissanik ulikkaartut maannakkut pissutigalugu aamma aningaasatigut pitsanngoriarnikuupput. Suna tamarmi sipaarfiusut ima atorneqarsinnaanngilaq. Aamma periarfissaavoq atorsinnaanera kommuniminngaanniit periarfissat ilagaat. Uku aperissuatit soorunami sooq taama atoqarsimannginnersoq. Kisianni uagut aqqutissiuissaagut ila suna tamaat ajornarsaarinagu. Qujanarlu apeqqummut. Qujanaq. Siumukkunnut uterteqqilaariarlugu. Allanik aamma inatsit saniatigut imaluunniit suleriutit saniatigut ikiorneqarsinnaagaluarput, Benjamin Kielsen. Ja, tassa uanga nammineq taanna aamma nappaassuaq. Aqqusaareerlugu. Uneqqaalaassavit imaluunniit? Ajunngilaq. Tassami akisussaaffiit allanut tunniuniarneqarsinnaapput soorlu aatsaat uani oqaaseqartoq siulera. Tassa akisussaaqataajumanani maannakkut partiit allanut tikkuuseqattaarput. Taamatut suleriaaseq ingerlatissagutsigu suna naammassiumaarparput. Naammassisaqarnavianngilagut. Taamaattumik suleqatigiittariaqarpugut. Nappaat akiorneqartariaqarpoq. Soorunami akiorsinnaanngilarput nungullugu. Taamaammat aningaasaliissutit imaluunniit aporfissat sumiikkaluartut piiartariaqarparput. Uanga taanna suleqataaffigissavara. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Henrik. Tassa qujanaq. Taamatut nalaataqartuarneq aatsaat tusalinngilarput aamma inuppassuit assigalusi taamatut inoorrapput. Allaannginnami ikiaanaartut taratsunik tagiartorniarneqartut. Taamaattuaannarpoq uagut politikkikkut qanoq iliuuseqarpiarsinnaanata inatsisiliortuunnginnatta. Kisianni Inuiaqatigiit Kalaallit Nunaanniittut tamarmik tusarnaartut tamassi una tusaasiuk ilaasortanngorniaritsi tamakkununnga akiuiniarnernut, kattuffinnut tamaavitta ilaasortanngorniarta taakku akissaqalerniassapput taamatut ikiaanaartut taratsunik tagiartortuarnerit unissappata. Misigineqatigaakka aamma taamatut atuaqarsimasut. Qujanaq. Siumuminngaanniit Kirsta ilassuteqarniarputit. Periarfissaasinnaasut ilagivaat aamma eqqartorneqarnikuuvoq siunnersuuteqarfigineqarluni ilaatigut akileraarutitigut illuartitsisalerniarta. Taamaaliornikkut aamma inuit kikkulluunniit taamatut nalaasaqartut. Imaanngitsoq nappaamik taamatut atugaqarlutik kræftimik kisimik, kisianni allatigut aanaartoornerit, taqqanik milittoornerit, allarpassuarujussuit taamatut atugaqartinneqartarput. Taamaammat periarfissat ilagivaat immikkut oqassalluni akileraarutitigut tunngatillugu aajuku periarfissat, tassa taakkua qularnaarinnitsissaassapput nunaqqatigut, nunarput qimallugu aallartariaqaleraangamik, aamma nunagisartik qimakkaangamik suli aamma tassani aningaasartuuteqartussaammat matussineqartariaqartartuni. Taamaammat taanna tamattaalluta qularutiginngilara uanga kikkuugaluartugut nunami maaniittugut suleqataaffigisinnaassagipput. Uani kommuni akileraartarneq pivat aat. Nuna tamakkerlugu akileraartarneq tamaat isigivara. Kommunit uagut kisitta nammassinnaanngilarput, kisimiilluta aaqqissinnaanngilarput, nuna tamaat suleqatigisariaqarparput, landskarsi aamma tassani pineqarpoq. Kommunimut qineqqusaaruit nuna tamakkerlugu akileraartarneq qanoq nikisissinnaagakku? Nalunngilara taanna nikisissinnaanagu, taamaattumik oqartiga, naalakkersuisoq, Inatsisartut, peqqussutit, aaqqittariaqarparput. Taakku kommunimi uagut siuttuuffigalugit, ajunngilaq uagut Kommune Kujallermi taamaliornitsigut oqarniarta. Uagut siulliulerpugut kommunini taamaliortissat Naalakkersuisut Inatsisartullu suleqatigalugit. Qujanaq. Atassumminngaanniit Henrik. Misiginneqatigeqaakka aamma taamatut napparsimallutit eqqigaasut, soorlu nuliai ilagaliilli taamatut attorneqartut. Assigiinnarsimannginnerpaa maani illoqarfitsinni suliffeqanngitsut nangigaqartinneqarput akeqanngitsumik. Aappaattut napparsimasullu taamatut inissittoortut. Inatsisit inissinneqarsinnaannginnamik imatut soorlu siunnersuuteersinnaavunga suliffeqanngitsut pilluarlutik inuupput. Nangigaqartinneqarlutik. Nerisassaqartinneqarlutillu kommuniminngaanniit. Peqqissariartortummi aningaassagut. Tassa taanna tikileriga. Ila, assersuuteertinik tassani. Soorlu suliffeqanngitsut taamatut pineqarsinnaappata aamma taamatut napparsimallutit eqqigaasut nuliaasullu suliffeqanngitsutut aamma eqqaapallakkamigit. Inissittariaqaraluarpoq imatut suliffeqanngimmata aamma kommuni pisissaavoq aamma taakkuninnga kigutissalluni. Qujanaq. Gerhard, naatsumik ilanngussiniarputit. Akisussaaffimmi qimarratiginnernut ilaatigut taaneqarata, taanna utertikkusuppara. Akisussaaffimmi qimarratiginninneruvoq, aqqutissiuisimanngikkaanni qanoq ikiorsinnaanerlugu. Asuli maalaartarfimmi miloriutiinnarnagu. Qujanaq. Qujanaq. Apeqqutip tullianut oqarfigereernikuusara aana. Atit apeqqullu. Aggu. Uanga apeqqutigerusuppara imaat. Qineqqusaartuni maani Qaqortumi takissaammat, kommunalbestyrelsimi ilaasortat kommuneqarfinni sulisut. Uanga taanna eqqarsaatigisarnermi. Ima allanikuuara apeqqutissara. Kommunimut iserussi, kommunimullu sulisuullusi, taava immissunnut sullissagassi, taava suliffissarsiortutut naqitsikkiartussavisi? Apeqqummut qujanaq. Kommunimi sulisuusut kikkuuppat? Hinnaaq, taakani sulivit? Aap, naqitsitalissavit, IA-minngaanniit Hinnarik? Naamik, naqitsikkiartortalissanngilanga. Innuttaasut oqartussaaqataanerat isumaqarpoq kikkulluunniit oqartussaaqataanermi akisussaaffimmi tiguserusuttut. Taassuminnga suliaqarusullugit sassarsinnaasut. Taamaattumik akisussaaffia aamma qaffasilaarmat, isumaqanngilanga qinigaanera piinnarlugu tunuassasunga, kisianni soorunami iluarineqarlunga borgmesterinngortitaaguma taava soorunami tunuassaanga. Taanna allanngortissinnaanngilara. Qujanaq. Suliffissi unitsinniarpisigit, ajunngilarmi Siumut, Siumut. Tassa soorunami taanna siulimi oqaaseqartoq oqarneratut. Soorunami akuerineqarsinnaanngilaq pisortaalluni allanillu taamatut kommunimi aamma inissisimanissaq. Kisianni aamma oqaaseqartoq oqaatigisaatut tamanna pinaveersaarneqartariaqarpoq, aamma nalunngilara sulisorisagut maannakkut kommunalbestyrelsimi issiasartut assut ilaasa pikkoriffigisaraat atorfimminnik tunngatillugu oqallitseqaleraangat taava ingerlaannavik pisinnaatitaaffik malillugu oqaaseqartarput, uanga tassani oqallinnermi peqataasinnaanngilanga atorfeqarnera pillugu. Tamakku eqqarsaatigeqqissaarneqartartut nalunngilakka. Aamma taamaammat isumaqarpunga inuit kikkulluunniit periarfissaqartut taamatut qinigassanngortinnissaminnut. Taamaammat aamma uggornartarpoq amerlanerusut kommunimi atorfeqanngitsut ilaanni qineqqusaarneq ajormata. Qineqqusaartartut aamma kommunip avataani atorfillit amerlanerusariaqaraluarput. Taamaalilluta immaqa ajornartorsiuterput annikinnerissagaluarpoq. Qujanaq. Atassumminngaanniit Gerhard Petersen. Ja, Siumut torrak. Kommunalpolitikerit kisimik qineqqusaasanngikkaluarput. Aap, aap. Soorunami kikkulluunniit qinersisinnaasut sassarsinnaapput. Uanili uagut Atassumminngaanniit tulluartutut isiginngilarput. inuttut ataasiakkaat soorlu naliliisinnaanermut tassaniimmat. Pingaartumik udvalgsformandiullutillu taavalu aamma atorfeqarlutik kommunip iluani qaffasissumi. Taanna tulluartutut isiginngilarput. Atassut tungaaninngaanniit. Qujanaq. Qujanaq. Henrik Brummerstad naatsumik IA-minngaanniit. Naatsunnguamik akissavara tassa qineqqusaartut tamaavimmi maani qineqqusaartut forvaltningimi pisortaqanngilaq. Qaffasissumi inissisimasoqanngilaq taama qaffasitsisoq. Qujanaq. Aasanna nappaasoq. Apeqqutit tulliat Atillu. Apeqqutissakka marluupput. Siullermik apererusuppunga tamanut, ilinniarfeqarfinnut, ilinniarnissaminnut qinnuteqaraangamik. Ukua meeqqat atuarfianninngaanniit ikaarsaalersi, soorlu efterskolimut eqqarsaatigigaanni taanna immaqaluunniit GU-kunnut. Sooruna immikkoortinneqartut ukua meeqqat nukarliit soraarummeereerlutik efterskolimut qinnuteqaraangamik pilluuteqarlutik aatsaat efterskolimut isertartut. Soorlu qanoq? Soorlu efterskolerniassaguni tilmelding, indmeldingimi 500-qqaassapput. Taava tullissaani 2000 kroner. Saniatigut qaammatit tamaviisa akiliisarput qassit tusindimiinnerpoq. Tassami. Ila, soorlu meeraq akiliisinneqassava, GU-mut qinnuteqassaguni akiliineq ajorput. Nikingassutaat taanna eqqarsaatigineqarsinnaanerpoq. Qanoq suliniuteqassavisilu? Qanormaa ateqarpit? Hansine. Hansine. Aap. Tullia. Tullia apeqqutigissavara, kommunimut iserissi ilinniarsimasut suliffittaaraangamik, atorfittaaraangamik, oorersiai annikitsuarakasipput, uanga imminut qiviassaguma, oorersiakka kananiipput, kisimiittuuvunga suna tamarmi akilersorpakka, kommunalimut sumut iseraangama oorersiat ilinniarsimanngilarsi, tassami ilinniarneq ajorpaa borgmesterinngorniarnermi immaqaluunniit tulliit sumut isissagaanni qanoq, ilinniarsimaneq ajorpaa. Kisianni ilinniarsimasoq atorfinikkaangami oorersiat kananiittarput. Tassami nikingassutaat taanna takusinnaavarsi. Sooq taama nikingatigissappat kommunalimut ilinniarsimaneqarnatillu? Qujan, apeqqutinut qujanaq. Hansinep apeqqutaat siulleq tassa efterskolimut assersuutigalugu isertartut akileeqqaartariaqartarput. Mari, Siumuminngaanniit nappaavutit. Ja, qujanaq apeqqutimut, soqutiginartukuluuvoq taanna apeqqutigineqartoq. Kisianni efterskolertarneq Danmarkimut, Danmarkimi aaqqissuunneqartarpoq taamatut akiliiseqassasoq, depositummi, indmeldingsgebyrit qaammammullu akiliitsit. Kisianni aamma angajoqqaat kikkulluunniit efterskolertitserusut qitornaminnik qinnuteqarnissamut periarfissaqartarpoq tapiiffigineqarnissamut. Taavalu aamma saniatigut tassa, qanoruna, Namminersorlutik Oqartussanit taperneqarnissamut qinnuteqartoqartarpoq. Taavalu aamma saniatigut angajoqqaat imaluunniit misigisimagaanni akissaqartinnagu meeraq efterskolertikkusullugu kommunimut aamma inunnik isumaginnittoqarfimmut qinnutigineqarsinnaapput allakkatigut. Qujanaq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit Henrik, apeqqutigineqartoq efterskole pillugu. Tassa iluatsigillugu panipput efterskolertussaavoq, taamaattumik nalunngilara qanoq akisutigisorsuaq. Taamaattumik atuarfimmi, meeqqat atuarfiini tamakkununnga efterskolinut tunngasunut meeraq efterskolerniarpat siunnersuisut pikkorinnerujussuusariaqarput. Oqaasilerinermi ilinniarfimmi uagut nammineq ujarlerluta oqaasilerfimmi qinnuteqartoqarsinnaasut nassaarpugut aamma allami nassaarpugut. Siunnersorluarneqartariaqarpugut, pissutigalugu angajoqqaat ilaat efterskolernikuunngillat. Taamaattumik taakkua nalunngilluarneqartariaqarput. Siunnersuivik sumiissava? Siunnersuisut pitsaasuusariaqarput, aamma siunnersuinissamut tamakkununnga ilinniartinneqarnerat, imaluunniit paasisassanik tuniorarneqarnera annertunerusariaqarpoq atuarfiit pisortaaninngaanniit. Siunnersuiveqalernissaq kommunimi sulissutiginiarpisiuk? Soorunami atuartut pitsaanerusumik Isumagineqarnissaa pillugu pikkorissaanissanik ujartuinissat, atuarfiit fagkonsulentiat taanna isumagisassarivaa ingerlatsivikkoorlugu. Aamma saniatigut projekt udviklingsmedarbejdereqarpugut. Taamaattumik taakkua sulilluarnerisigut aamma atuarfinni isumagineqarluarnissaq pineqassappat ingerlatsivik meeqqanut tunngasunik assornerusariaqarpoq. Taannalu aamma misigisimavarput atuartut angusaat annikimmata. Qujanaq. Mari, Siumuminngaanniit nappaavutit. Ja, eqqaasitsissutigilaarusullugu tassami uagut Siumuminngaanniit. Angajoqqaat qujanartarput nammineerlutik aamma paasissutissanik katersisinnaasut, efterskole sumi qanoq piumasaqaateqarnersoq. Angajoqqaat taamatut aamma amerlanerujussuit pisariaqartittarparput. Soorunami aamma atuarfik sapinngisamik ikiuukkusuttarpoq, arlaatigut angajoqqaat siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsigaangata. Qujanaq. Gerhard Petersen, efterskole pillugu. Ja, qujanaq. Tassani uterfigeqqipparput aasiit innuttaasunut sullissilluarneq. Taanna naammaginanngitsoq. Tassami tusaasinnaavara ilaatigut amigartumik paasissutissiisartarsimasut. Tassami eqqortumik siunnersuigaanni aggorneri pingajuarterutaat tamarmik immikkoortarlugit akilertinneqarsinnaammata. Ilaatigut taakkartorneqarput. Taava aamma periarfissaavoq Danmarkimi kommuni nuuffigisaq, nuuffigigallagaq taanna aamma aggornerisa pingajuarterutaanni aamma pissarsifissuineqarsinnaalluni. Atorluarneqartarsimavoq. Taamaattumik siunnersuisut pitsaanerusut imaluunniit ilisimasaqarnerusut kommunimi inissisimasariaqarput. Qujanaq. Sulissutiginiarparsi. Aap. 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 Kommunimi sullissineq pitsaanerusoq. Aap. Qujanaq. Apeqqutigisaa tulleq tassa pissanganarlak. Kommunalbestyrelsimut ilinniarneqarnasi sooq taama akissarsiagissaartigissavisi, Siumut, Siumuminngaanniit nappaavutit. Ja. Hansine apeqqutini qujanaq. Tassa soorunami inatsisiliortunut aasiit tassani aamma aallaaviupput. Tassa Inatsisartut aalajangersartarpaat kommunalbestyrelsimi aningaasarsiat svigerlagissat tamaasa. Taakkulu aallaavigalugit tassa inatsisit malillugit kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut tamarmik svigerlagilersorneqarlutik akissarsialersorneqartarput. Soorunami borgmesteri aalajangersimasumik akissarsiaqartuuvoq. Taava ilaasortat sinneri inatsisit malillugit aningaasarsialersugaallutik. Tassa soorunami ilaanni immaqa eqqarsarteqartarpoq tassa taama pilluaqataartorujussuusoq, kisianni taamaateqanngilaq. Ulapinnerujorujussuaq atorneqartarpoq ersinngitsumik kommunalbestyrelsimi ilaasortanik. Ulloq unnuarlu ilaanni, unnuarlu pajaaq sulinerit ilaanni ingerlanneqartarput. Ilungersunartorujorujussuusarlutik. Taamaammat ilaanni allaat oqartoqartarpoq naammanngillat svigerlagisiat borgmesterip saniatigut. Tamakkua soorunami eqqarsaatigalugit innuttaasut aamma paasitikkusunnartaqaat aamma taama amerlatigisunik svigerlageqartoqanngimmat. Vederlag iperassavigit? Soorunami oqareernittut suliassaqartitaasaqaagut aamma ilaanni suliffitsinninngaanniit peqanngittariaqartaqaagut piffissarujorujussuaq. Taannalu atorlugu aamma inatsisit peqqussutillu malillugit aamma suliffitsinninngaanniit ilanngarsorneqartarpugut. Aa, qujanaq. Atassumminngaanniit Kim Ezekiassen. Ja. Tassa Siumuminngaanniit oqaatigineqartut taakku ilumoorput. Inatsisit taakkua atuutsinneqartut aningaasanut tunngatillugu oqarsiaqartitaanik ingerlanneqartarpoq. Una ilinniarsimanngitsunut, ilinniarsimasunullu aningaasarsiaqartitaaneq aamma apeqqutaani ilannguatsiarmat, assigiinnginnerneq ajorput ila ilinniarsimasuugaanni. Taava ilinniarsimanermut tulluartumut aningaasarsiaqaraanni qaffasinnerusarput. Taava kisianni ilinniarsimasoq allamut suliffimmut suliffeqarpat taava taanna aappaatulli aningaasarsiaqartigissanngilaq. Tassa isumaqatigiissut iluaniittarput. Asiarnissitut taasannguatsiarpaat taanna. Namminersortut aamma immikkut nammineq aningaasanik oorersitsisarput aamma Namminersornerullu Oqartussat isumaqatigiissutaat aamma kattuffiit isumaqatiginninniarnikkut tamakku ingerlanneqartarput. Qujanaq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Henrik Bommerstad. Annikitsumik uanga akissavara tassa politikerit kommunalbestyrelsimut sulilerlutik aallartikkaangatta taava akademikerini sukkanerpaamik akademikerit ilisimasassaanik ilinniartinneqartarpugut. Taamaattumik akademikerini akikinnersaavugut. Qujanaq. Apeqquteqartussaq tullia. Atsit arraanngormi apeqqullu. Uanga apeqqutigerusuppara Kommune Kujallermi angallannerput ilungersunartukuluuvoq. Taavalu aamma akisilluni. Kiap soqutigivaa Itilliarsuk eqqaaneqartarpoq qangali sulissutigineqarpoq pasinnerlu ajorluni. Kiap sulissutigerusuppaa Itilliarsuk aamma isumannaatigivoq tassuuna angalassagutta. Ja, apeqqummut qujanaq. Una apeqqutigineqartoq Inatsisartuni suliassanut tunngagaluarpoq, kisianni isummertilaarsinnaavassi Moritz Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tassa ukiorparujussuit taanna eqqartorneqartarpoq aamma pisariaqarmat Kujataani angallannermut eqqarsaatigalugu. Kivinneqartarpoq kiisamili ukioq manna Inatsisartunut oqaluuseriassanngortillugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma kivinneqarnikuuvoq. Taamaattumik neriulluateqarpugut taassuma aaqqinneqarnissaanut alloriaqqinnissamut. Aappaa ilassuteqalassoq. Angallannermut isumaqatigiissut annertuumik Kujallerminngaanniit oqallisaallunilu aamma ajornartorsiutitut isigineqalernera soorunami soqutiginnaateqarpoq aamma aaqqiivigineqarsinnaasut assigiinngitsut ingerlaffigineqarsinnaammata. Siullermik oqaatigilaarlara angallannermut oqallinneq torerpallaanngitsutut aamma ingerlasimavoq. Naalakkersuisut marluk uppisinneqarput, tunuartinneqarput, kiffartuussinerit tamakkua aaqqiivigineqarsinnaasut, kommunit namminneq ilaatigut aamma aaqqitassaasinnaasut siunnerfigisinnaagaluit isigineqarsinnaasut, tassami angallannermut maannakkut ataatsimiittaliaqanngilarluunniit. Inuit tamakkununnga soqutigisallit aammalu soorunami pikkorissut. Kommunitsinni amigaatigigaangatsigit pilersittariaqarpagut. Tujorminarpoq soorunami oqallissimaneq naalakkersuisutsioortumik aamma maani kommunip iluani. Taamaakkami imaaliallaannaq aaqqinneqarsinnaavoq kommunalbestyrelsip nammineq soqutiginnik aaqqiiviginissaa. Soorunami ingerlariaqqittariaqarpugut, pitsaasumik ornitaqarpugut, mittarfiit arlallit maannakkut piareersarlugit ingerlanneqarput. Suli pitsaanerusumik aamma aaqqissutissanik aamma siunnerfeqartariaqarpugut, soorlu aamma ataatsimiititaliami pilersitsinikkut. Qujanaq. Siumuminngaanniit Siumut isummertilaarusuppakka. Qujanaq apeqqutinnut, tassa ersarippoq aamma ilumoorpoq angallanneq pillugu maannakkut isumaqatigiissutaasut uagutsinninngaanniit naammagineqanngeqaaq, aamma siuttuusimavugut qinigaasugut maani kommunalbestyrelsimi arlariiulluta partiit apeqqutaatinnagu taamatut naammagittaalliuuteqangaarluta aaqqiissuteqarsimanermut. Kisianni tassa oqaatigineqartutut angusagut killeqarput. Kisianni neriuppugut siunissami pitsaanerusumik kommuni nammineq taamatut isumaqatigiinniartarnermut tigusinetsigut siunissami ingerlatsilernissarput. Taanna uagut kommuniminngaanniit ilungersuutigeqaarput, Naalakkersuisunut qasseriarluta apuunnerparput. Uagut nammineq isumaqatigiissut taakkua ingerlannissaat, isumaqatigiinniarnerit ingerlannissaat tigusinnaagaluarparput pitsaanerusumillu aamma inernilerlugit naammassisinnaallugit. Taava Itilliarlu eqqarsaatigalugu ilumoorpoq Itilliarsuk ukiorpassuarni eqqartorneqarpoq. Aamma uagut kommunalbestyrelsimi maani issiasuusugut arlaleriarluta Naalakkersuisunut apuussarnikuuvugut, allaat toqqavillugu siunnersuuteqarnikuugaluarluta qaartiterinermik ilinniartuusut Sisimiuni maani kommunimi taamatut sulisinneqarsinnaanersut ilinniarnerminni atatillugu, allaat neqeroorutigalugu ineqarnerat, angalanerat aammalu ajunngitsorsiassaqarnissaa kommunimi akilerusullugu takassuma sipinneqarnissaa suliarineqarsinnaappat. Kisianni tassa itigartinneqarsimavugut periarfissamik tassunga. Uggornarpoq aamma oqaatigissavara qinigaaqqissagutta soorunami partiit allat peqatigalugit taassuma naammassineqarnissaa aamma kissaatigalugu ingerlateqqikkumaarparput. Qujanaq. Atassumminngaanniit Kim Ezekiassen. Ja, taanna Itilliarfimmut tunngatillugu eqqaaneqareersoq. Aamma assingusoqarpoq Kujataani. Aamma Narsap avannannguani Tamakku immaqa angallannikkut nammineq isumagisami una eqqarsaatigalugu umiatsiaaqqamik immaqaluunniit angallammik. Tamakku sillimaniarneq tunngatillugu avaqqutserujussuartarnerit aammalu immakkut ajunaartarneri pisarput. Taamaattoq anguniagaagaluarpoq. Tamakku sipineqarlutik. Uani eqqarsaatigineqarsinnaavoq aamma Atassuminngaanniit qineqqusaarutigigatsigit sanaartornermik ilinniarfik Sisimiunuittoq. Entreprenøri ingerlataani Kommune Kujallermi immikkoortortoqalerfeqalernissaa. Taava tamakkua aqqutigalugit suliassat aallarteriagaluarput. Qaqugu taanna suliniutersi naammassinissaa naatsorsuutigaasi? Una massakkut suliaq aallartinniarsarivarput, suleqatigisinnaaneq apeqqutaaginnarpoq. Taannalu uagut Atassuminngaanniit anguniartussaavarput. Una innuttaasuninngaanniit angallannermut tunngasoq oqariartuutaat naammaginngeqisarput. Ulloq manna aamma tikillugu Atassuminngaanniit uagut naammaginngilarput. Innuttaasut oqariartuutaat tusaaneqarpoq kisianni amigaatigaarput borgmesteritta ilaasimannginnera. Qujan. Qujanaq. Taava aajuna tunuaniittoq. Taava. Sukkoorlangatoruna. Aap, inga. Ikaarutilaarsiuk. Atit apeqqullu. Ja, uanga Sofia Kielsenimik ateqarpunga. Kommunalbestyrelsip apeqqut. Uanga tassa højttalerimik peernikuunnginnama ajunngilaq. Apeqqutigerusuppara kommunalbestyrelsimut. Issaraatigut oqaatigivaat namminersulissuunngooq 2021. Tupannartorujorujussuuvoq taama piareersimanngitsigaluni taamalu nunarput ajornartorsiortigisoq taama itsimi tusarluni. Kommunalbestyrelsi tamarmiusoq Qaqortumi. Suna piareersaatigisimassavaa namminersulinissatsinnut? Taava aamma aappaatut aamma apeqqutissaqarpunga. Praktikkertartut inuusuttut amigaateqartorujorujussuupput, praktikkiffissaarullutik uniinnartarput, allaat suliffissaarullutik 25 30 tungaanut ukioqarnerminni. Eqqarsaatigisarpara. Tamakkua uniinnartut avataanut, soorlu Danmarkimut, Islandimut, Savalimmiunut, praktikkerfissarsiuussinnaanerat ujartorneqarsinnaanerpoq. Eqqarsaatigigutsigit Island Kalaallit Nunaanni naammattunnguanik aningaasarsiorpoq. Kalaallit kilisaataat tikippata taamarsuaq aningaasarsiorfigisarpai. Naak uagutsinnut kalaallinut tunistai? Qujanaq. Apeqquteqartumut qujanaq. Apeqqutigisaa siulleq isummertilaassavassi namminiilivinnissatsinnut Kommune Kujalleq qanoq piareersaateqarpa, Inuit Ataqatigiit siulliullutik nappaapput. Lasse. Kommune Kujalleq 2009-mi nutarterneqarnerani kommunerujussuanngornermut ikaarsaariarnitsinni tunngavippiaavoq nunatsinni akilersinnaanerusumik ingerlatsilernissamik siunertaqarnissaq. Taamaattumillu aamma kommunit taamatut ingerlatsiniarnerat qanillattorneqarnissaa soorunami tassani soqutigisat ilagilluinnarmassuk. Akikinnerusumik ingerlatseriarnissaq maannakkut kisianni killiffigisimanngilarput. Annertunerusumik eqqarsaataasimanngilaq, imaat Nanortalimmi, ingattami Nanortalimmi Narsamilu nunaqarfinnilu annertunerusumik inuit oqartussaaqataanerat peqataanerunissaanut isuma. Taassumalu isumaqarpunga aamma soorunami kalitseqassappat, aamma annertunerusumik sanaartorfigineqassappata Qaqortukkut ittunik. Soorunami aningaasanik naleqassapput. Soorlu aamma una isuma namminersulivinnissamut tunngasoq. Tamavitta namminersulivinnissatsinnut nunatsinni akuersaarnikuuvugut, nutartertariaqarpugut, aamma siunertaq piviusunngortittariaqarparput, akilersinnaanerunissaalu uagut Inuit Ataqatigiinni kissaatigeqaarput Kommune Kujalleq maannakkut qanorsuunga kinguarsimasunngorsimanera allaanut taaneqarsinnaasut siuarteriarnissaa. Ja, qujanaq. Siumut nunarput namminiilivissippata kommuni piareersaateqarpa? Benjamin. Nunarput namminersulivissooq taanna pisariaqarpoq aamma nunatta akissaqarfinngilaa Danmarkimut ataannarnissani. Nunarput kommunitsinni maannakkut qineqqusaarititsinni Siumuminngaanniit qineqqusaaritigivarput kommunitta nammineq nappassinnaasumik aningaasatigut ingerlanissaa sukannersumik aallunniarlugu. Nunarput namminersulivinniarpoq, aamma nunarput namminersulertariaqarpoq, 2021-miikkaluarini, aqaguugaluariniluunniit. Taamaattumik innuttaasut tamarmik pisariaqarput, aamma taassuma tigusinissaminnut namminersulivikkusuppugut, taamaakkami sulisariaqarpugut, isummersortariaqarpugut, akissaqanngilagut nunarput nukappiaraataavinnarnissaa tasiorterujuinnarluni, taanna akissaqarfiginngilarput. Siumummi qujanaq. Atassumminngaanniit Bentiaraq. Sofia Kielsen apeqqutini qujanaq. Ila tupinnaqaaq oqartoqarsimammat 2021 namminersulissasugut. Ila sukkavallaaqaaq. Sooq? Uanga oqareernitsitut nunarput namminersulissaqqaarpoq. Aap, siunissami. Taava uku ajornartorsiut qaangeqqaartillugit aatsaat nunarput namminersulernissaa, aatsaat piareernissaanut uanga isumaqarpugut taamatut. Qanormi piareersaateqassavisi? Pisariaqarluinnaqqissaarpoq nutarterinissaq kommunitsinni. Tassa uku qangalili aamma utaqqineqartut pisortat oqartussaaffii taakku nuussorneqarneri taakku qangalili utaqqineqartut taakku nuusoqqaarlugit aatsaat nunarput taanna namminersulernissaa imaluunniit suli ungasippoq uanga isumatsinni namminersulernissaq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Moritz nappaavoq naatsumik. Tassa pingaaruteqarpoq sumiiffiit Kommune Kujallermi sumiiffiit tamaasa nalilersoqqissaarnissaat. Qavanngi Aappilattuminngaanniit qassimiit tikillugu illoqarfiillu, Qaqortoq, Narsaq, Nanortalillu inerisarnissaannik periusissamik Siumup isigisumik pilersaarusiornissaq. Ataqatigiittariaqarpoq siunissamut aningaasarsiornermut kivitsissagutta. Illoqarfik ataasiinnaq oqaatigineqartarpoq ineriartortoq. Pisariaqarpoq aamma ineriartornissaa. Aamma pisariaqarpoq nunaqarfinni periarfissalinni ineriartortitsinissarput. Taannalu pilersaarusiorneqartariaqarpoq siunissamut akissaqarumalluta. Aamma kommunerujussuit nuusornissaannut piaartumik misissuisariaqarpugut suut Kujataani nuusinnaavagut. Arlaqarpoq maannakkut tikkuarsinnaasugut, tassa nunalerinermut tunngasut Naalakkersuisoqarfimmi suliat Kujataani nuusinnaavagut. Isumaqarpunga taanna periarfissaq savaateqarfimmi annertuumik ingerlatsiviginikuusumik ingerlatsiviusumilu Narsami taanna inississinnaagipput aamma. Illoqarfik taanna aamma oqarluaannaraanni nunaqarfeqatigilernikuugatsigu nunaqarfimmiuusugut. Taamaattumik ineriartorteqassappat, ineriartorfiit tamarmik nalilersornissaat pisariaqarpoq. Iluatinnartortaalu tapersersorlugit inerisassallugit. Qujanaq. Qujanaq. Apeqqutigineqartoq tullia tassaavoq: Ilinniartut suliffimmi misiliiffissaminnik nassaarniartarnerat ajornartorsiutaasarpoq. Ilaatigut aamma apeqqutigineqarpoq Islandimut Savalimmiunut Danmarkimulluunniit ilinniartut praktikkertalernissaat pillugu sulissuteqartoqarniarnersoq. Kinatuk nappaaqqaartoq? Laassi, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinni inuusuttartut isumalluutigeqaagut aamma pikkorissartikkaangatsigit atorfissaqartittariaqaratsigit misiliffissaat. Assigiinngitsut suliffeqarfiit soorunami pioreersut. Sukataarfiginerusariaqarpat aamma kommuni suliffeqarferujussuuvoq, ilaatigut 1200 sulisoqarpugut. Pikkorissaaffeqarsinnaaqaat. Piumassuseqarfigigaanni taamatut siuttuuffigalugulu ilungersortumik inuusuttortagut ilinniartinnerunissaanik suli qaninnerulersinnaasariaqarpoq suliniutitut. Kommuni aamma soorunami aamma, amerlanernik. Ja, aamma avataatigut soorunami kommunit allanut praktikkerfiusinnaasut maannakkut ammaaffiginerusariaqarpagut. Aamma nunanut allanut allaat. Yes, qujanaq. Siumuminngaanniit Kista. Ja, tassa uagut suliniutit aallartereernikuuarput. Aamma siunnerfigisat ilarivaat kommunalbestyrelsimit aamma aalajangereernikuulluta 18-ininngaanniit 20-nik ukiullit suliffissaaleqisuusanngitsut. Taamaammat uagut Majoria suleqatigalugit aammalu inuusuttortagut siunnersornerinerisigut, Suliffissarsiornissaanut kaammattorlugit, ilinniagaqarnissaanut kaammattorlugit, inississarsiornissamut tunngatillugu siunissartik qularnaartariaqarmassuk. Taamaammat ilaatigut aamma meeqqat atuarfianninngaanniit aallartereertariaqassuugut inississarsiorneq allatigullu sulinermut misileraanermut tunngatillugu praktikkerfissanut tunngatillugu annertusaanitsigut. Imaaginnassanngilaq oqassalluta ilinniartunngoruit praktikkerfissaarukkigut tassani killipput nassaarsimanngikkigut. Mikinitsinninngaanniit aallartittariaqarparput suliffeqarnermut tunngasumik aamma atuartitsinerup iluani inerisaanerulluta. Taamaammat ilaatigut aamma sulisartut højskolia suleqatigalugu, taamaliornikkut inuusuttortatsinnik, kaammattuinerinikkut, aammalu inerisaanerinikkut, inuttut piginnaanngorsaanerit, ilisimasassanik inerisaanerit, ingerlallugu aallartereernikuuarput. Mentorordningimik taaneqartartoq, maani, tassa ikorfartortoqarluni, siunnersorteqarluni ilaatigut aamma meeqqat atuarfianninngaanniit Campus Kujallermut, GU-mi ikaarsaariannginnermut aamma inerisaaneq aamma allaat aallartereernikuuarput. Kommuni amerlanernik ilinniartoqalissava? Ja, sapinngisamik tamaat, suliffiit, kommuni ataaniinnaanngitsut, kisianni aamma namminersortut, oqaloqatigisariaqarparput, suliffissanik misileraanernik ineriartortissallugu. Oqaatigineqarpoq apeqqummi siuliani aatsaaginnaq. Namminersorneq eqqutivissavarput, aap, namminersulissuugut, taamaammat aamma pinngitsoorsinnaanngilarput ilaatigut inuusuttortatsinnik tamakkuninnga inerisaasalluta, aammalu praktikkerfissanik tunngatillugu aamma annertunernik atuissalluta. Suliffeqarfiit aamma tassani peqataasariaqarput aamma kommunit. Aap, qujanaq. Atassumminngaanniit Pintiaq. Taperserneqaat, ja. Ilinniartut taakku pingaaruteqartorujussuupput nunatsinni. Ingammik aamma praktikkerfissaqanngitsut ammaanerusariaqarparput. Tassa Majoriaq inerisartuarnissaa pisariaqarpoq. Taavalu aamma suliffiit assigiinngitsut kommunimut imaluunniit Majoriamut inunnullu allanut ammanerulernissaat pisariaqarlutik. Tassaniippoq aamma inuusuttortagut pisariaqartoqarpoq inuussutissarsiornermi inerisaanermi aamma akuutissallugit. Qanoq ilillusi amerlanerit suliffinni ilinnialersissinnaavisigit? Tassa pisariaqarpoq taanna oqaatigereerikka ila inuussutissarsiorneq inerisarneratigut taavalu aamma suliffinni amerlanerit pisaqarnikkut. Soorlu suliffiit nutaat pilersinnerisigut tamakkununnga aamma tapitartuulluarsinnaammat. Qujan. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Moritz, naatsumik. Tassa pisariaqarpoq suliffeqarfinni pilersitsinissami inuusuttut allallu pikkorissut aqqutissiuutissallugit. Pisariaqarpoq inerisaavimmi aamma pilersitsissallugit. Ineritsitserusussuseq tassaavoq nukik siunissami atugassarput pilersitserusussusermut. Aamma namminersortut maani Kujataani tusarniartariaqarparput inerikkusunnerani suna pisariaqartinneraat. Annertuumik taakku aamma nukerujussuarmik peqarput atunngisaminnik. Taanna atorluarutsigit praktikkerfissat allallu amerlanerit qularnaatinerusut maani Kujataani pilersissinnaavarput. Aap, aamma qujanaq, aapparnut Malimmut ingerlateqqeriarukku. Ja, qujanaq apeqqutimut. Tassunga tunngatillugu kommunimi atorfinitsitsisariaqassuugut suliffimmi ammaanniarnissamut siunnersortimik tassiinaarluta suliffiit amerlanerusut pissarsiarisinnaanngussagatsigit taamaasillutalu piffissamut ungasinnermut ilinniartut amerlanerit tigusinnaanngussagatsigit tassiinaarluta. Qujanaq. Siumuminngaanniit Benjamin aamma nappaavoq, naatsumik. Tassa Siumuminngaanniit qularutigineqassanngilaq Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit aningaasaliissutigineqartartunik sanaartugassanik suli ilungersornerulluta kommunitsinni sanaartugassat amerlanerit pilersikkusukkatsigit. Tassaniimmata malitsigisarmagit praktikkerfissat amerlanerit taavalu suliffissat amerlanerit aningaasat kaaviiaartut allisarput aamma tassunga. Aamma taanna siunissami aamma Siumuminngaanniit aamma sukataareqitigeqqillugu ingerlannissaa qularutigineqassanngilaq. Qujanaq. Kim, Atassumminngaanniit aamma nappaavutit, naatsumik. Tassa inuussutissarsiornermut nunaateqarnermut uumasuuteqarnermut tunngasoq EU-minngaanniit tapiissutigineqarnikuusoq 2013-imeeqqoraqaaq 1,26 milliardinnililik 2020-mut killilik. Suli atorneqanngilaq Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit uffa periarfissiigaluartoq nunatsinni inuusuttortatta aammalu innuttaasut ineriartortitsinermi nunaateqarnermi uumasuuteqarnermi ingerlatsiniarnissaminnut. Tamakku angineqarsinnaapput aamma praktikkerfittut nutaaliorneq taanna uanga eqqarsaatigivara. Qujanaq. Kiista naatsumik. Uani erseqqissaatigilaarusuinnarpara tamaavitta atuagarsornikkut pikkoriffeqannginnatta. Ilaqarpugut allannermik atuarnermillu sanngiiffeqartinik. Ilaqarpugut kisitsinik arlaatigut sanngiiffeqarsinnaasunik. Periarfissat tamarmik annertusartariaqarparput sulinikkut, misileraanikkut, suliffissanik inerititsinissatsinnut. Ilaqarpugut ilinniarfeqarfinni ingerlaqqissinnaanngitsunik oqaatsinik ajornartorsiuteqarnertut tunngavigalugu, immaqaluunniit sanngiiffeqarnertut tunngavigalugu. Taamaammat atuagarsornerini kisiat pissannginnatsigu. Aamma ineqarpoq sulinikkut annertoorujussuarmik tunniusimallutik inerititaqarsinnaasunik. Taakku aamma pinngitsuuinnatta eqqumaffigissavarput imaanngitsoq karakterigissaartorujussuit kisimi immaqaluunniit angisusimasut tassani pineqassallutik. Minissanngilarput taamatut arlaatigut periarfissaminnik aamma ammaassiffiginerunissaat. Qujanaq. Apeqquteqarniartoq tullia inngiasuttorujukassaavoq. Atit apeqqullu. Ja, uanga Pipimik ateqarpunga, apeqqutigerusukkigaanni maannakkut ullutsinni meerartatta siunissaa. Taanna eqqartorneqartuaannavittarpoq meeqqat illersuisuat maaniimmat qanoq aamma sakkortutigisinneq oqariartuuteqartoq. Ilissi kommunimi isissagissi meerartatta siunissaa qanoq isikkinitsissinnaasavisi? Ullutsinnimi isigisarparput meeqqat ilaat allaat imernartarfiit silataani utaqqiloortut. Qanoruna iliuuseqarniassavisi taava ilissi ajornartorsiutimik taama annertutigisumik? Qujanaq. Apeqqummut qujanaq. Meeqqat tungaat qanoq pitsanngorsarneqarniarpat Siumuminngaanniit aallarteriarutta, Siumut. Ja, Rosa, apeqqutinnut qujanaq. Aa, Pipi. Pipi. Ajornaqaaq marluliagassi. Tassa ilumoorpoq. Meerartatsinnut ullutsinni atugarisaasut imaannaanngillat. Isumaginninnerup iluani. Tassani pingaartukuluuvoq taasallugu inuiaqatigiinni ingerlanerput maannakkut qanoq ilillugu illuatungaani saatissinnaavarput. Ilungersungaarluta maannakkut sulinikuuvugut aningaasaqarnerput maani kommunimi qaffatsinniarsaralugu. Suli ilungersorpugut. Assigiinnginnerujussuaq kommunimi maannakkut inissimanerput, kommunini allaninngaanniit aamma aaqqinniarsarivarput. Taannaagami pitsaanerusumik ingerlanernitsigut tassa nalunngilarput aatsaat inuiaqatigiinni aamma pissakinnerusut suliffissat amerlanerusut pigileritsigit. Aammalu aningaasat amerlanerusut kaaviiaartinneqalerpata taava atugarliortut ikinnerulertussaassapput taamaalillutik. Ilumut nassuerutigissavarput meerartagut amerlavallaaqaat ullutsinni maannakkut atugarliortut. Aamma qujanarpoq meeqqat illersuisuat aammalu nakkutilliisoqatigiit Naalakkersuisut pilersissimasaat maannakkut kommuninut tamanut angalalermata. Uagut kommunerput kisimi taamatut inissisimanngilaq. Kommunit tamarmik aamma Sermersuup Kommunia siuttutut isigisarput. Ajornartorsiuteqartukuluuvugut tamatta nunatsinni. Taamaammat suleqatigiilluta, ikioqatigiilluinnaqqissaarluta maani aaqqiissutissanik iliuuseqartariaqarpugut. Aamma neriuutigeqaara Naalakkersuisut maannakkut qanimut suleqatigilikkagut. Taakku ajornartorsiutit pillugit. Qinigaaffimmi tullissami aamma qinigaajumaartussat ingerlateqqissagaat. Tassami ilisimavarput alloriarnerit annertuut isumaginnittoqarfimminngaanniit aamma tiguneqareersimapput kommunitsinninngaanniit. Tassa ippassaaniinnannguaq saqqummiiartorluni meeqqat illersuisuat maaniikkami aamma oqarpoq qujanartumik pittakuluup tungaanut ilaatigut aallariarnerit ingerlanneqareerput oktoberimi maaniinnermininngaanniit. Taakkulu ingerlaqqissapput neriuutigissavarpullu taanna aqqutigalugu meeqqanik atugarliortunik maani kommunitsinni iniiseqarnera annikillisarneqarsinnaassasoq taamaalilluni. Qujanaq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit sorleq. Hinnarik. Ja, tassa soorunami Meeqqat ilaqutariit meerartatik isumagisassarivaat, taanna siulliusariaqarpoq. Taamaattumik anaana ataataluunniit meeqqamik isumaginnissinnaanera killeqaleraangat kommuni taputtarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu illersorneqarnissaat pillugu. Takuarsi siorna 2016-imi 30 millioner atorsimavugut meeqqat angerlarsimaffimminngaanniit illukartitaat pillugit. Eqqarsaatigilluariarutsigu taakkunanngaanniit 10 millionit atortuugutsigit angajoqqaat nukkassarnissaannut, taava aningaasanik atuinitsigut sipaarsimassagaluarpugut. Tamakkua taamatut sulisitsilluni sipaariarsinnaanerit pikkoriffiginerusariaqarpagut politikeritut. Isumaqarpungalu kommunimut iserutta suliassagut taamaattut ingerlaannaq aallartissagigut, taamaalilluta aningaasat sipaarsinnaasagut atuinitsigut sipaarsinnaalerniassagatsigit. Meeqqat siunissaat Kommune Kujalliup naleqartitaani annersaavoq. Qujanaq. Atassummiik. Henrik Ottosen. Ja, Piipi apeqqutsinni qujanaq. Meeqqat eqqaaneqartillugit nikiveqqajaalaartarpunga uanga. Qineqqusaarnermi Nanortalimmi Alfippaani Narsamilu. Aap, apeqqut taanna, MIO-p nalunaarutaanut meeqqanik sumiginnagaasimanermut aamma kommuni pisooqataavoq tassani. Tassalu aquttut uku. Tassani meeqqanik tappiffigisimanngillat sulineq, susassaqartitsineq, sammisassaqartitsineq, siunnersuisunnaanerlu. Uagut Atassumminngaanniit ima isummerpugut, taamatut ajornartorsiut tusaratsigit immikkoortortaqarfiit Narsami, Qaqortumi, Nanortalimmi Alfippaanilu immikkut socialrådgiverinik sulisoqalernissaa. Aamma meeqqanik taamatut naalaattaqarsimagaanni aamma atuarfik suleqatigineqarsinnaavoq. Meeqqammi taakku qamuuna uagut ilutsinni angajoqqaatut akisussaaffigalugillu atuarfiillu akisussaaffigimmagit aamma. Qujanaq. Uani akisussaaffimmik tappiissimasutut taaneqarassi Siumukkut akitilaassuassi Siumut. Soorunami taama oqarnissaq ajornanngitsuarakasiivoq. Oqassuunga kommunalbestyrelsi siuliani issiasimasoq aamma Atassutikkinni ilaqarluni. Ataatsimoorluinnaqqissaarluni suliaqarnikuuvoq. Aningaasaliissutissat pilersaarutit allallu ataatsimoorluni aalajangigassat aalajangerneqartarnikuusimapput. Soorunami pitsaalluinnaqqissaartut tamatta iliornerput anguniarserisaraluarparput. Pitsaanerpaarput aamma kommunitsinni innuttarisagut periarfissaqarlutik inuusariaqarnerat ilungersuutiginikooqaarput. Kisianni iliuuserisinnaasagut killilersugaasukuluusarput aamma. Aningaasatigut soorunami ajornartorsiuteqarsimaneq annertusimaqaaq. Allaat immikkut aningaasaliisariaqartarsimavugut annertoorujussuarnik isumaginninnerup iluani. Maannakkullu alloriarnerit pitsarujorujussuit aamma isumaga malillugu suliarineqarput. Aammalu oqaatigissavara aningaasartuutissanut ukioq manna akuersinitsinni tamattaalluta aningaasartuutissat annertoorujussuarnik qaffannikuuagut isumaginninnerup iluanut. Taamaappoq akisussaaffeqarluta ingerlatsinitsinni pimoorusserusukkatta aamma ilisimalluaratsigit aningaasat taakkua pisariaqartinneqartut. Neriuutigivarpullu taakkua atorlugit, atorfiit inuttassarsiorneqarput 19-it, neriuutigivarpullu aaqqissuussineq nutaaq januaarip aallaqqaataani atilersoq, aamma atorneqarluarluni pissusissamisut, pitsaanerpaarput aamma kommunimi sullissinermi qulakkeerinnikkumaassasoq. Tupigisarpara ajornanngippallaarpoq aamma avataangaanniit oqarluni ingerlatsinerlussimaqaat, ila qanoq iliuuserparpassuaqartarpugut, aamma aningaasarpassuit isumaginninnerup iluani atortarpagut ajoraluartumik angajoqqaarpassuit pisussaaffimminnik sumiginnaanerat. Aamma oqartariaqarpugut angajoqqaarpassuit aamma inissisimalluartutut isigisagut aningaasarsiagissaartut ulluinnarni taamatut isiginngikkaluakkagut sunaaffa illuatungeqarput. Inuit angajoqqaallu atornerluisutut ingerlasut kisimik sumiginnaanngillat aamma ajoraluartumik ingerlalluartorpassuit ilaat meeqqaminnik sumiginnaapput. Tamanna soorunami tamattaalluta qinigaasissut nutaat aamma peqatigiilluta aaqqiinissatsinnut suleqatigiilluta ingerlanissarput taanna qularutigineqassanngilaq. Aap, qujanaq. IA. Atassutip akisussaasut ajornartorsiutinut tappisimanera pillugu akissuteqalaartariaqarpusi, IA-minngaanniit Hinnarik. Tassa taamaassimagaluarpat angajoqqaat pingaarutilerujussuarmik suliaqartut tappiiffigisimassagaluarpagut tassa meeqqat illukartinneqartunik paarsisartut. Taakkua ataqqinassusilimmi meeqqanik tigusaqartarput. Meeqqat angajoqqaavinik isumassorneqarsinnaannginnerisa nalaanni meeqqanik isumagisaqartarput. Meeqqat ajunngitsumi toqqissisimaartumillu avatangiiseqarlutik misigisarpaat. Taamaattumik kommuni tappiissimagaluaruni tamakkoqarsimassanngikkaluarpoq. Siullermik taanna naqissusertariaqarpoq. Aamma angajoqqaarsiaasartut tamakkua manna iluatsillugu suliamut pingaarutilissuarmik qujanaq. Kommunimi ingerlatsinermut taputeqqippat Inuit Ataqatigiit angajoqqaarsiaasartut pikkorissorneqartarneri oqaloqatigineqarnikkullu oqilisaaffigineqartarnissaat aamma suliassatta ilaanut ilanngukkumaarparput. Hinnarik, qujanaq. Marin, Siumuminngaanniit naatsumik. Ja, Piipi, qujanaq apeqqutinnut. Tassa Siumumi aamma qineqqusaarutigivarput meeqqat pitsaasumik atugaqartissappata atuarfeqarfinni skolefri atorfinitsitseqarnissaa sulissutigerusupparput. Taavalu aamma pisariaqarpoq ilaqutariit nukittuut pilersissagutsigit angajoqqaatut pikkorissarnerit ingerlaavartarnissaat unittoorutiginagit. Taavalu aamma uagut inuiaqatigiit pikkoriffiginerusariaqarparput uagut inersimasut takusinnaagaangatsigit angajoqqaat paarsinerluttut sumiginnaasut uagut aamma pisussaavugut kommunimut nalunaarutiginnissalluta. Uagut aamma inuiaqatigiit akisussaaqataavugut, taamaammat suleqataaniarta. Ja, qujanaq. Taava aap. Apeqqutit tullianut ingerlaqqeriarutta. Tullinnguuppakkit. Naaguna. Atit apeqqullu. Christian Abelsen. Apersuutigerusukkakku Piip ila apersuutigereeramigit imerniartarfiit. Ukiorparujorujussuarni Nuummi inooqataasimavunga. Taanna aamma toortaaq meeqqat imerniartarfiit taanna ulluinnarsuaq angajoqqaasarsiortut. Taava oqarfigisarpaanga, qamani panaanaga aneqqusinnaaviuk? Oqartarpunga uanga kinaassuseq naluara. Kaakaminngooq. Taava eqqarsartarpunga. Soormina sapaammi imerniartarfiit tamarmik matuararsuunik pitsaanerivaa. Arfininngornermi unnuk aatsaat ammarlugit. Tamakkuupput angajoqqaanut meeqqanut ilaqutariissutsinnullu akornuterujorujorujussuit. Taamaattugaluarpat immaqa ilaqutariit ataatsimoornerulissagaluarput. Imerniartarfiit sapaammi matoorarneqartalertuuppata. Taavalu aamma naammattoortarpakka meeqqat immiaaqqanik akiiniasut haavaqqat. Tassa angajoqqaamik ujaasigaluarlutik, ikaniuk nassaakka, taamaattoqanngilaq. Aappaatulli soorunami imigassaq akikillilerneqartarpat. Taakkua pisariaqanngillat akikillilissallugit. Nerisassanik pitsaasunik akikilliliiniarlik. Angajoqqaat aamma pissakilluartut amerlaqaat meeqqamik eqqortunik nerisassaqartitserusuttut. Aamma akissarsialuttut, akissarsiakinnerullu amerlaqaat. Meeqqamik pissaalikitsitsisut. Neriuppunga tamanna qinigaasunut tamarmik eqqaaneqartarumaartoq, tassa oqallisigineqarluassasoq, imerniartarfiit sapaammi matoorarlugit. Ulloq naavillugu pisiniarfiit ammasarput. Ulloq qeqqaninngaanniit imerniartarfiit ammakaasarput. Unnuarsuarmi alla atasumik. Matoorarniarlutik tamakkua arfinernullu aatsaat ammarlugit. Yes. Qujanaq. Imerniartarfiit ammasarnerit killilerneqassappaat assersuutigalugu sapaammi matusarlugit. Siumut, Siumut. Ja, tassa soorunami apeqqutini qujanaq aamma paasinarpoq. Ilumoorpoq ajornartorsiut taanna annertuvoq. Kisianni aamma nalunngilara Inatsisartuni ukiut siuliini eqqartungaatsiarneqarpoq imerniartarfinnik aammalu imigassaarniartarnermik inatsisit nutarterneqartariaqarnerat tassani eqqartorneqarluni. Aamma taakkua soorunami suliassarigamikku pisussaaffigalugulu suliarissavaat. Kisianni misilittakkagut Kalaallit Nunaanni qiviaritsigit killilersuisoqartaraluarpoq. Kisianni atuineq appartarpa? Naamik. Taamaanngilaq. Inuit ukua uagut ulluinnarni ingerlanitsinni ineriaatitsinnilu nammineq aqussinnaanerput ilikkagassarigipput. Inuunerpullu aamma pitsaanerusumik ingerlassinnaanissaanut aamma piumaffigisinnaanerusariaqartugut ingammik meeraqaraangatta. Taanna aallaavigalugu innuttaasugut pitsaanerujussuarmik inuusinnaasugut qularinngilara. Aamma ilumoorpoq uggornartarpoq ilaanni imigassanik akikillineqartarnera. Aamma immaqami aamma taakkua ulloqartarput killilimmik akigineqarfissaat, taamaalilluni akikillillugit akigineqartarlutik. Nerisassatulli. Kisianni soorunami niuertut allallu ulluinnarni ingerlatsinerminni tamakkua pisussaaffik atorlugit aamma taamaaliortarput. Nuannaarutigissavarpullu piffissami kingullermi kalaallit imigassartertarnitsinnut ilikkariartornerput aamma ugguuna takussutissartaqarmat tassa atuinerpunngooq annikilliartorpoq. Kisianni ajornartorsiutillu amerliartorput. Taannalu aamma aaqqitassarivarput ilumoorluinnarpoq peqatigiilluta aammalu ulluinnarni inuunitsinni periarfissagissaarnerulerluta atornerluinermik aataat annikillisaasinnaanerput taanna pitsaanerusoq angisinnaavarput. Taava kommunimi katsorsaanermik annertunermik ingerlatsilerniarpisi? Tassa taamaappoq aamma qujamasunnaqaaq Allorfik maani Kommune Kujallermi aamma atuutilerpoq ungasinngitsukkut. Tassa katsorsaaneq atornerluinermi aamma kommunitsinnut eqqunneqarpoq. Tassa ilumoorpoq tamakkua aqqutissaapput aamma ingerlanneqartariaqarput, neriuutigivarput atorneqarluassasut taamatut inissisimasunut aammalu angusaqarfiusumik atorneqarumaasasut. Aap, qujanaq. Atassumminngaanniit Kim Ezekiassen. Ja. Niuertut niuerlaqqittuupput aamma inuuniutigivaat aamma pisortat nammineq suliffiuteqarput aamma ingerlanissamut napanissamut qulernaarinninnarnissamut nammineq akiminnik nassaartarput. Kisiannili taanna ajortoqarlunili ajunngitsortaqarpoq. Aamma allatut muumisinneqarsinnaavoq. Innuttut angajoqqaatut socialiluunniit alalaarlugit peqatigiiffiit qiviaritsigit. Illoqarfiit tamaavimmik peqatigiiffippassuarnik assigiinngitsunik peqarput. Meeqqanut inuusuttuaqqanut iluamik saqqummerneq ajortut. Tamakku Atassumminngaanniit peqatigiiffiit suleqatiginiarlugit uagut sulissutigissallugu aalajangernikuuvugut. Taamaasilluta. Ukumi, Kimmi, ukumi angajoqqaat imerniartarfinniittut meeqqaminninngaanniit ujarneqartoq qanoq pineqassappat? Taanna akigiminaattukuluuvoq, tassami nammineq angajoqqaatut akisussaaffeqarpugut. Aamma inuk nammineq killilersinnaasariaqarpoq sumut ingerlariaqqissanerluni, qaangiissanerluni immaqaluunniit unissanerluni. Nammineq aalajangertussaavoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Malik. Annikitseq ersarissorlu. Nalunaaruteqarsinnaatitaaneq socialvagtimut. Politiilluunniit. Uagut una nammineerluta oqariartuutigisinnaanngilarput angajoqqaatut imerajuttuuneq. Taannami imigassaq nammineerluni aggeqqusinavianngilaq. Taamaammat oqariartuutiginarsinnaavarput meeqqat imerniartarfiit silataani angajoqqaamini ujaasippata ataasiinnaavoq tassa socialvagtimut sianernissaq. Qujanaq. Siumuminngaanniit Benjamin nappaavoq. Tassami uagut akuleriffigisassarinngilarput siullermik pisiniarfiit suna ima neqeroorutigissaneraat. Pisiniarfiit nammineq ingerlanissaminnik politikkeqarput. Aamma taanna ataqqisariaqarparput. Aamma imigassaq ajortuinnaanngilaq, ilaqarpugut aamma imigassamik ajunngitsumik atuisut. Aamma taakku isiginiarnerusinnaagaluarparput. Uanga nammineq atuisinngikkaluarpunga. Qujanaq. Apeqquteqartussamut tullermut. Aatsaat apeqqullu. Katrine Isbosethseniunga. Uanga apersuutissaqarpunga marlunnik. Ilissinnut ima qineqqusaartunut. Siulleq ukiorluttorujorujussuuvugut, aqqusinerluttorujussuuvugut, tamavitta aqqusineq atorparput. Tassunga tunngatillugu misigisimanarpoq siornali Kommune Kujallermi aqquserngit nakkutigineqarnerat ajorluinnaqqissaartut. Sermeq suna tamarmik seerarterneqarnata aatsaat maannakkut qinersileratta seerarterteqarpoq. Taamaattumik tassunga tunngatillugu inuit qassit ajutoorpat isumannaallisaaneq kommuni aamma akisussaaffigilluinnaqqissaarpaa. Taamaattoq tassunga atatillugu apersuerusuppunga isertissat maannakkut qanoq uagut isumannaallisaanermut inuinnaasugut akileraartartuusugut, qanoq paaritigissavisugut, tassa siulleq. Aappaattullu pissaaneqarneq issiasut ilissi issiareertullu isertussallu. Kommuni qinigaagissi iserissilu. Pissusersi, pissuserissaarnissaq tassani inuiaqatigiinnut uagutsinnut. Malunnartorujussuarmik piffimmi kingullerni ukiut kingulliit marluk pissusilersorneq ajortorujussuaq atorneqartoq. Imaappoq pissaaneqarneq atornerlunneqarpoq. Inhabilitet aamma atorneqanngilaq kommunip iluani. Teknikkimi ilaasortat formandi immaqaluunniit arlaanni issiasut atornerlullugu inuit ataasiakkaat malersulertarpaat. Tamanna ilissi atissavisi? Apeqqutinut qujanaq. Apeqqut siulleq assersuutigineqarpoq aqquserngit quasarujussuartarneri. Isumannaallisaanermik kina, aap, Siumut, Siumut. Ja, tassa qujanaq apeqqutinnut. Tassa ilumoorpoq piffissami uani kingullermi ukiorlooqaagut aamma ajornartorsiut annertoorujussuaq tamatta atorparput. Uanga aamma qinikkatut qasseriarlunga teknikkimi pisortarput sianerfigivara, naammagittaalliorlunga aamma nammineq. Aamma pitsaanerusumik aputaajaanissaq kissaatigalugu. Tassami inuit tamatta akileraartarpugut, aamma akileraartarnitsinni taakkua aningaasat atikkat soorunami pitsaanerusumik ingammik ukiukkut aputaajaaneq kommunip isumaqatigiissuteqarnermigut inississimasaa. Qanoq pitsaanerulersitsinniarpa? Tassa soorunami ulluinnarni taamatut aputaajaasarneq kommunip sullissinissamut isumaqatigiissuteqarnermigut inissittarpaa namminersortunik. Tassanilu naatsorsuutigineqartarpoq aputaajaanissaq pinngitsoornani pitsaasumik ingammik sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qatserisartoqarneq annaasiniarsinnaaneq eqqarsaatigalugit tamakkiisumik naammassineqarluni suliarineqartussatut. Aningaasaliissutigineqartut aammalu isumaqatigiissutigineqartut taakku atorlugit taanna isumannaarniarneqartarpoq. Kisianni ajoraluartumik piffissami kingullermi ingammik silarput allanngorarpoq issanngisserini, isserujussualerini, tamannalu soorunami ajornartorsiutaavoq annertoorujussuaq. Aamma uanga nammineerlunga ilumoorlunga naammagittaalliorneq annertueq atorpara, neriuppungalu aamma immaqa pisariaqartinneqassappat amerlanerusunik aningaasaliissuteqartoqartariaqarsinnaanissaa. Taanna soorunami isumagisariaqassooq kommunalbestyrelsinngortussani. Aamma taanna soorunami uanga qinigaaqissagimmi peqataaffigerusoqaara. Siumut qujanaq. Atassumminngaanniit Gerhard. Aqqusinermut tunngatillugu Pintsiaqqimma akisussaavaa taanna, aat. Aap, Pintsiara taava. Silaanerassaqqaalaarama. Ima, tassami Kujataaniikkatta eqqartortorujussuuarput aqquserngit tunngatillugu. Tassami Kujataani angallanneq aqqusinikkut ajorpallaarnera aamma nalilerparput taamatut. Imaappoq sillimaniarneq uagut eqqarsaatigineruarput tassani utoqqaat, meeqqat, taavalu innarluutillit, innuttaasullumi tamarmik, taavalu biilertit taakkuninnga sillimaniarnermut sakkortusaaffigineqarnissaa tassaniippoq. Aqquserninni tunngatillugu pisariaqarluinnaqqissaarpoq aningaasaliissutit qaffanneqarnissaat. Tassami 2,3 millioniinnaapput aningaasaliissutit tassani. Taava uagut Atassumminngaanniit isumaqarpugut 3 millionit qaffattariaqaripput. Aningaasaliinissamut qaffassiniarput, aappi. Ja. Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Henrik. Ja, tamarmik namminersortunik isumagineqanngillat Siumut. Nanortalimmi allarluinnaqqissaaq nammineq kommunip nivaatarsuani atorlugit nivattarput. Kommunillu atortui ima asiusimatigipput ukiarmi nivaatarsuit taakku nivanniarlutik apinerpaaffiata nalaani assakaatsuakka tappoq. Ila. Nakkutiginninnerput annertusisariaqarpoq. Assersuutigalugu aamma qanittunnguami Nanortallip iliveqarfia ulikkaalersoq. Kommunalimi qaqikkaluarakku teknikkimi formandiluunniit sianigisaqannginnaarluni ussersorpoq. Tamakkua nakkutiginninnerit annertusisariaqarput, atortuutigut iluamik paarineqartut nakkutigisariaqarput. Silaannaap allanngoriartornera tamatta malugaarput, upperinngitsuusaaginnarsinnaanngilarput, taamaattumik silaannaap allanngoriartorneranut piareersarnerput aamma ilaasariaqarpoq. Siorarteeraluarninni aamma maluginiarpara siorarterialuarluni silaannaap allanngorarnerujussua avannileruni qiianarsikuluurluni, nikkileruni kiatsilluni, sioqqat erniginnarakasik kivisartut. Kisianni taamaakkaluarpalluunniit ullaakkut inuit angallatilinnginneranni naammassiniagassartik naammassineqartuaannartariaqarpoq, ulorianartumik angallattoqassanngipput. Aap, qujanaq. Apeqqutigineqartup tullia tassaavoq: Qinigaassagussi, kommunalbestyrelsimut isissagussi pissuserissaarneq atorniarpisiuk, taavalu aamma oqaatigineqartutut malersuissanngilasi. Siumut. Ja, tassa soorunami taanna naatsuarakasimi akissavara. Tassa qinersisartut ataatsimiinneranni nalinginnaanut ajorpoq. Inuit ataasiakkaat aqqusaagaa aallaavigalugit qineqqusaarnermut oqallitseqartarnera. Tamanna aamma nalinginnaanngilaq. Kisianni soorunami pisussaanngilagut atornerluissalluta qinikkatut. Qinikkatut sulisissaavugut innuttaasunut pitsaanerpaarpaamik sullississalluta. Aamma taanna tamatta ilisimalluinnaqqissaarparput. Aamma ulluinnarni isumaqartarpugut sulinitsinni soorunami taamatut ingerlalluta. Aamma tamatta partiilersuusinata sulinitsinni ulluinnarni suligaangatta isumaqartarpugut, aamma isumaqatigiilluinnaqqissaartarpugut ingammik maani Kommune Kujallermi. Innuttaasut pitsaanerpaamik sullinniarlugit sulisariaqarluta, aamma suleqatigiilluta. Aap, taamaammat, Siumut. Taamatut naatsimmik oqaaseqarlunga tassa paasitikkusuppassi tamassi Siumumi ataatsimilluunniit misigisimaneq ajorpugut pisinnaatitaaffitsinnik atornerluilluta. Qujanaq. Atassumminngaanniit Kea Hartip pissuserissaarneq. Qujanaq, qujanaq apeqqummut. Soorunami Atassut tungaaninngaanniit pissaanermik atornerluineq akuerinngilluinnarparput. Kommunimi iserutta, paasisaqaruttalu kommuneqatitta arlaat taamani atornerluisoq kommunalbestyrelsimi qaqissavarput. Taanna ersarissumik oqaatigisinnaavarput. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat imminnut sullittussaanngillat. Taavalu aamma habilitetsspørgsmål apeqqutigineqarmat. Taanna soorunami aamma taamani arlaatigut malugisoqaratta aamma qaqissavarput. Taanna qularutigineqassanngilaq uagut tungitsinninngaanniit. Qujanarlu apeqqummut. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Moritz. Tassa pisariaqartut amerlasuut tusarparput. Aamma naammagittaalliit arlariipparujussuit. Taamaattumik taanna ullumi eqqaasara innuttaasut apuuffissaminnik pisariaqartitsipput. Aamma aputaajaasarneq eqqarsaatigalugu nunaqarfiit maannakkut qanoq isigineqarpat eqqaaneqarnerluineq ajorput. Assersuutigalugu uanga susassaqarfinni aqutsivik avannarleq eqqarsaatigissagaanni ukiumut 16 timer gravemaskiinat atornermut aputaajaanermut akissaqarpugut. Ila piviusorsiortariaqarpugut kommuni tamaat ataatsimik isigissagutsigit, aamma ineriartortittariaqaratsigu. Aamma innuttaasut aqqusinersaariarnerit pillugit akornusersimagunik qanoq illersorfissaqarpat, taarsiiviginissamut allanillu periarfissaqarpat. Tamakku misissortariaqarpugut qaangiinnarnagit. Qujanaq. Qujanaq. Aputaajaanermut saaqqiinnariaq, tassa Siumut nappaavutit. Tassa siullermik oqaatigilaassavara aamma ilisimalluinnarakku Atassumik taaneqartoq. Inhabilitet tassa sugisamut allanulluunniit ilisarisimasanut sullissinaveersaarneq eqqarsaatigalugu ataatsimiinnerni nammineq inuttut pisussaaffigisagut aamma nalunngilara atorneqarluartartut. Oqaluuserineqaleraangatta tamakkua ilaasortat nappaasarput oqartarlutillu uanga tassani attuumavallaaqigama peqataaniarnanga anisarpunga. Aamma taanna ataatsimiittarnitsinni ersarissukulummik atorneqarpoq. Atornerluisoqanngilaq allamilluunniit uanga aqqusaagaqarneq ajorpunga ulluinnarni ukiuni maannakkut qinigaaffinni sisamani kommunalbestyrelsimi ilaasortaaninni. Aappaanullu una soorunami aamma tassami oqarsinnaasariaqarpugut, ja, nunaqarfinni amerlanerusut aningaasat pisariaqartinneqarpata aamma naatsorsuutigisarparput nunaqarfinni aqutsisut pilersissimasagut atorneqartullu aamma taakkua pisussaaffeqarput ersarissumik piumasaqassallutik kommunalbestyrelsimut apuussissallutik aamma nalunngilara peqataatinneqartarput missingersuutit suliarineqarneranni aamma aperineqarlutik. Piffissaq tamakkua atorluarsinnaanerusariaqarpaat aamma nunaqarfinni aqutsisuni issiaqataasut. Aap, qujanaq. Pintiaraq, siullermik nappaavutit Atassummiit. Tassa uaniippoq akisussaaffimmik qimaraanninneq tassaniikkamik ila soorlu Siumup oqariartuutigisaanik, kommunalbestyrelsimi ilaasortaatigaluni aamma saniatigut atorfeqarluni kommunimi. Ila taanna tassunga attuumavallaarneq taava imaappoq taanna anisariaqartoq. Nanaak akisussaaffik, nanaak oqartussaaqataaffik tassani. Ila tassaniippoq. Taava unaana eqqaalaarniarlugu una aamma aqqusinermut tunngasoq akissuteqarfigipallaalaartariaqarpara. Taakku aningaasat 2,3 millionit agguarneqartarput illoqarfinni pingasunut. Tassungalu taava 1 million sinnerlugu Qaqortumut aningaasat tuttarput. Taava Narsamut Nanortalimmullu 1 million ataallit aningaasaliiffigineqartarlutik aqqusinermut iluarsartuussinermut tunngatillugu. Asfaltinut assigisaanullu atortunut tunngatillugu. Ila tamanna iluarsisariaqarpoq. Sillimaniarneq eqqarsaatigisariaqaratsigit. Qujan. Qujanaq. Benjamin, Siumuminngaanniit nappaavutit. Ja, tassa uku erseqqissaatigilaaginnassavat ukiut kingulliit marluk niuattarnermut aningaasaliissutit tungaallugit atortarparput. Ukioq manna ukioq allaavoq. Aamma aningaasaliissut ilimanarpoq taakku anguneqarumaartut. Aamma ammaffigineqassooq pinngitsuuinnarni taakku aningaasaliissutit nungussappata pisussaaffigaarput qaffassallugit. Isumaqassanngilagut tamatta aningaasaliissutit taakku nunguppata niuatseqarunnaassasoq. Naamik. Kisianni aamma nunaqarfinnut tunngatillugu ilumoorpoq, aningaasaliissutit ajoraluartumik ukioq kingulleq 2016-imi 1,8 million nioqqooqqaat atunngitsoorneqarpoq ajoraluartumik. Taanna pitsaanerusumik taanna sullinneqartariaqartoq aamma nunaqarfinni aqutsisut siunnersorneqarnerat pitsaanerusumik taanna ingerlasariaqarpoq. Aningaasat tamarmik atorneqartariaqarput, atorfissaqartippat tamarmik nunaqarfiit, taamaakkami 1,8 million taakku atorneqanngitsoortut ajorpoq. Aningaasat ukua atunngitsoorsimasut siorna soorlu taasatit. Siunissami atortuaannassappata qanoq agguataarneqartassappat? Sorliit eqqarsaatigigit? Siorarterinermut imaluunniit nivannermut taasatit. Tassami siorarterinermut imaluunniit niuattarnermut kontrakteqaraanni suliffeqarfinnut pitsaanngitsumik ingerlassimagaanni soorunami aamma nalilersuiffigineqartuartariaqarpoq. Taakku suliffiit pisiarisagut imaluunniit atukkagut tunniussinnaasaat qanoq pitsaatiginersoq. Taanna utikaffiginuartariaqarparput qinik kikkuugaluarpataluunniit. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Moritz. Tassa nunaqarfinnut tunngatillugu aaqqissueriaaseq aamma nalilersortariaqaqqikkami. Ukiuni arlalinni kattussuutereernermi kingorna aaqqissuussineq taanna ingerlaqqinngilaq nunaqarfinni ersarissumik. Taamaattumik piumasarisarnikuuarput aaqqissuussineq iluarsineqassapput nunaqarfileriffimmi pilersitsineq tamakkiinerusoq atuuttariaqartoq. Una ippigisarpara aamma nunaqarfimmi aqutsisuni peqataajartortarnerput kingusinaariartutut isikkoqartarmat. Siullermeerinninneq aappassaaneerinninneq peqataaffigitinneqarneq ajorput. Pingajussaanerinnarnermik kisimi qaaqquneqartarpugut akuttusuugami. Pissutigalugu aamma kommunalbestyrelsimi eqqarsaatigineqartariaqarpoq februarimi sinaakkuseereersimaneq taavalu ukiakkut nunaqarfiit qaaqquniarnerani aatsaat pingajussaanerinnarnerani peqataajartortarneq isaasilerlugu inortuereersimasut isikkoqalertarmat. Taamaattumik nunaqarfinni aningaasaliissut nalimmassarlugit assigiisarneqartariaqarput, taamanikkullu ingerlaasitoqaq suli ingerlaasigitillugu aaqqissugassat annerteqimmata. Qujanaq. Pintsiaraq Atassut. Suunartaatigut taava oqartariaqarpugut ilaa nunaqarfiit nappassinnaasagatsigit pisariaqartippara aqutsisut, nunaqarfinni aqutsisut tassani aamma ilaalluinnartariaqarmata siullermeerinninnermi aappassaaneerinninnermi pingajussaanerinninnermi. Tamarmik ilaaffigisariaqarpaat. Taava una eqqartortariaqartutut aamma qaqilerusunnarpoq. Tassa maani Qaqortumi ujaqqerivik uninngavoq. Tassanngaanniillu taava uku assartugassat Nuumminngaanneersut tikisinneqartarnerat kommunip annertuukulummik aningaasartuutigisartagai taakkua aaqqinneqartariaqarput. Ujaqqerivik maanga aallartippat taava sillimaniarneq sioqqanut siorarterinermut aputaajaanermullu tunngassuteqartut taakku pitsannerusumik ingerlanneqalersinnaasagaluarput. Ujaqqerivik maani Qaqortumi aallartinneqartariaqarpoq. Uaniiginnarami maannakkut sipaarniarneq annertuallaaqaaq Kommune Kujallermi. Qujanaq. Siumumit Siumut. Ja, una, tassa aningaasat missingersuusiortarnermi naggataaritaasumik pingajussaaneerinninnermi akuersinissaq tikillugu soorunami allanngortiterisoqarsinnaavoq missingersuutit suliarineqarneranni. Apuussisoqarpat, kissaateqartoqarpat ima pingaartigisumik, taava aamma aningaasanik missingersuusiarput ullut kingullerpaarpaat atorlugu allanngortissinnaavarput. Qanorluunniit sinaakkusiinerit inissitserneqarsimagaluarpata maajimi, ileqquusarput maajimi sinaakkusiinerit saqqummiunneqartarlutik ataatsimiititaliani. Taavalu taanna ingerlasarpoq aasaanerani ukiakkullu ukialeqqaarneranilu ataatsimiititaliat ataasiakkaarlutik missingersuutinik suliaqartarput nalimmassaallutik. Taannalu tassa naammassineqartarluni. Taamatut aaqqissuussineq. Ujaqqerivik eqqarsaatigalugu piffissami kingullermi isumaqatigiissuteqarnikuuvoq kommuni uani maannakkut aqqusinniami ungataatungaani ujaqqerivimmik pilersitsinissamut ima siunertamik pitsaatigisumik allaat. Tassa ujaqqerivimmik neqeroorput isumaqatigiissuteqarput taakani nunagissaatigalugu nuna ujaqqanik ujaqqerivittut atorlugu ingerlatsisoqassasoq. Taavalu ukiut aalajangersimasut ingerlareerpata taanna nunagissagaq taava atorneqarfissaanut kommunimut aalajangigassanngorlugu. Aamma siunissami taamatut nikerartumik ujaqqerivinnik pilersitsisarnissaq siunertalinnik ujaqqanik aallerfissanik taavalu nunagissaanut aamma atorluarlugu ingerlanissaq taakkua maannakkut siunniunneqarput. Aamma isumaqarpunga taamatut aaqqissuussineq pitsaanerpaarpaajusoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiimmita ujaqqerivimmik taasisoqariarmat ilissimi? Siullermik oqartariaqarpunga aningaasanik immikkoortitsinermut tunngatillugu oqaannarsinnaaneq pingajussaaneerneqalernerani aamma allanngorteriaannaavoq. Isumaqarpunga Siumukkut nunaqarfinnik illersuisuunertik takutinnerlukkaat tassani, utoqqatseraluarpunga taama oqarama. Inuit Ataqatigiinni piffissaq siulleq eqqartorneqalerpat aamma piffissaq siullerminngaanniit nunaqarfimmi aningaasanik immikkoortitserinerit ingerlanneqassapput. Taassuma saniatigut nunaqarfinnut ataatsimiititaliaqartariaqarpugut aqutsivillu nukkassarlugu. Taamaattumik inuerukkaluttuinnarnitsinnut suleqataarusukkussi isumaqarpunga siunniussagit isumaqatigisariaqarisi. Qujanaq. Qujanaq. Siumuminngaanniit akissuteqalaartariaqarpusi sinaatsumik. Tassa imaanngilaq nunaqarfinni aamma Siumukkut sullissinerlunniartut, naamik. Nalunngilarput nunaqarfittat ilaat ingerlalluartukuluupput. Aamma nunaqarfittat ilaat ingerlanerlunnerusut periarfissarsiuseqataaffigerusoqaagut. Aamma pisariaqartinneqassappata aningaasalerneqarnerinissaminnik soorunami aamma taanna uagut politikkitsinni allassimavoq, nunaqarfigut periarfissaminnik atorluaasariaqarput sumiiffinni inissisimanertut aallaavigalugu. Maannakkullu Eqalugaarsinni misiligarneqartoq nunaqarfinni allanut aamma misilinneqartussatut takorloorparput, tassani pineqarami Immineq nammassinnaasumik ineriaaseq atorlugu ingerlaqqinnissaq. Aap. Taannalu neriuutigaarput atorluarneqassasoq nunaqarfimmi innuttaasut tamaviisa peqatigalugit pilersaarusioqatigalugit siunissami nunaqarfiup ingerlaqqinnissaanut aaqqissuussinissaq. Siumut tassalu akissut kingulleq, qujanaq. Unnummut qineqqusaartitsinerput innuttaasunillu ataatsimiisitsinerput tamaanga killeqarpoq. Unnussiorluarisi, ajunnginniarisilu. Qujanaq. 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 Qujanaq.